Tov zuangx yie mienh muoz oc, hnamv daaih lauh deix duqv buangh daaih dauh dauh zungv yiem longx nyei fai? Yiem naaiv dienx taaih nyei mienh muoz oc, duqv longx hnyouv haic. Nor leiz-baaix luoqc lungh ndorm zanc aengx nzuonx daaih buangh doic, yaac aengx buangh fin-saeng, yie sin fin-saeng caux ndau Fuqv Hingv fin-saeng yiem naaiv. Zien-zien nqa'haav maengx maaih camv dauh nyei oc, mienh muoz, maaih camv dauh yiem naaiv nyei oc, yiem naaiv Zoom gu'nyuoz. Naaiv se cuotv naaiv dienx taaih duqv buatc hmien naaiv se maaih buo laanh hnangv. Zien-zien nor maaih, yiem naaiv nor maaih mbu'ziex laanh nor, za'gengh mangc gaax. O, maaih 30 laanh mienh nor, maaih 30 laanh mienh. Mbuo heuc mienh fai heuc dauh, maaih 30 dauh fai maaih 10 laanh, 30 laanh daaih gauh horpc deix fai. Hnangv nor bun Fuqv Hingv fin-saeng gorngv waac ziex deix mienh muoz, fin-saeng aac. Laengz zingh oc. Laengz zingh oc, mienh muoz-doic. Ndau wuov a'hneiv zorqv yieqv taux mbuo mienh muoz-doic yiem ziex norm guoqv nyei mienh muoz-doic oc, lengc jeiv nyei yiem Meiv Guoqv nyei, Janx-Zei Guoqv, Taiv Guoqv nyei caux Zong Guoqv nyei mienh muoz-doic oc, yaac maaih camv dauh nyei caux jienv bieqc naaiv Zoom. Ndau wuov a'hneiv haic. Ndau wuov mienh muoz-doic aac, ndau wuov ih muonz yie mbuo se maiv maaih hoqc ndau wuov Lomaa Sou oc, mv baac ndau wuov oix bun ziangh hoc daaih fin fin-saeng taan deix ninh mingh zoux nyei gong oc, bun mbuo ih muonz lomh nzoih duqv caux jienv mangc yaac caux jienv muangx ninh ndau wuov gorngv nyei oc. Liuz nor mbuo ih zanc norm ziangh hoc mbuo ndau wuov daux gaux oc. Daux gaux liuz nor tov juix ziangh hoc bun daaih fin fin-saeng oc. Yie mbuo lungh zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo a'hneiv haic ih muonz yie mbuo aengx maaih ziex bung ziex louc nyei, ziex norm guoqv nyei mienh muoz-doic gapv zunv yiem naaiv Zoom. Ndau wuov yie mbuo oix muangx taux Ziouv Tin-Hungh nyei kuv fienx gong. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh za'gengh jienv haic. Ndau wuov yie mbuo horpc zuqc dauh dauh maaih hnyouv zunh Ziouv nyei kuv fienx. Zaangc Diex Ziouv Yesu, yie mbuo jangx taux meih Ziouv Yesu oix faaux lungh nyei ziangh hoc, meih gorngv nqa'haav laai nyei setv mueiz waac. Meih gorngv mbuox meih nyei sai-gorx mbuo oix zuqc mingh gormx lungh ndiev zunh kuv fienx bun maanc mienh sienx, njaaux ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz yaac jiex wuom nyei leiz. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, ih zanc sai-gorx mbuo duqv mingh caux Ziouv yiem nzengc mi'aqv. Yie mbuo yiem naaiv baamh gen nyei mienh muoz sienx Ziouv nyei, yie mbuo dauh dauh horpc zuqc maaih naaiv nyungc hnyouv zunh Ziouv nyei kuv fienx mingh taux norm-norm dorngx. Maiv gunv yie mbuo Iu-Mienh fai aengx taux ganh fingx mienh zungv duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx. Laengz zingh oc, Zaangc Diex Ziouv Yesu. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo koi naaiv norm ziangh hoc dengv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. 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 O, longx hnyouv haic aengx duqv qangx buangh mbuo. Ndau wuov yie haiz jangx haic meih mbuo lorqc. Duqv leih meih mbuo yietc hlaax nyieqc nyei dorngx aqv. Mv duqv ndau wuov caux mbuo jiu tong yaac mv duqv caux jienv juangc kauv hoqc Ging-Sou. Mv baac yiem hnyouv jangx taux liuz yaac duqv juangc jienv daux gaux weic mbuo. Ih muonz nyei orn-mbaih, yie tov taan deix bun mbuo duqv hiuv. Ih muonz nyei gong-bou se hnangv jangx wuov la'gauv gorngv nor mbuo mv gaengh duqv borqv jienv hoqc taux Lomaa Sou da'luoqc zaang. Mv baac yie hiuv duqv gorngv meih mbuo oix hiuv oix buatc taux Ziouv Tin-Hungh hnangv haaix nor koi qangx bun yie caux Kaeqv Fuqv fin-saeng, yie mbuo caux jienv Lai Jiem fin-saeng, yie mbuo duqv cuotv mingh liuc leiz nyei gong yiem ih hnyangx ndau wuov dienx taaih zunh kuv fienx mingh buangh jiu-baang nyei gong bun yietc zungv duqv hiuv. Hnangv nor nor se ih muonz naaiv mienh muoz-doic duqv buatc fangx camv nyei oc. Maaih camv kuaaiv fangx nyei liuz yaac mv haih gorngv mv nzengc, mv haih taan fangx mv nzengc, mv baac taan deix yie ginv jienv ndau wuov weic ziangh hoc ginv jienv taan deix ndau wuov fangx bun mbuo buatc liuz yaac buatc deix taux wuov Tin-Hungh zoux nyei gong. Ninh nyei houx-dauh se box taux 9 hlaax 2022 nyei haengh douh gong, dongh wuov yie mbuo i hmuangv duqv maaih buonc yiem yie mbuo jiu-baang oc, Seattle jiu-baang Mienh Evangelical Church cuotv mingh caux jienv dienx taaih Kaeqv Fuqv fin-saeng caux jienv Lai Jiem fin-saeng benx i dauh ciev bieiv nyei mienh. Kaeqv Fuqv fin-saeng se benx yietc dauh mbuo nyei Iu-Mienh bieiv yaac benx jiex fingx Janx nyei bieiv zoux gong yiem FEBC dienx taaih wuov. Liuz Lai Jiem fin-saeng se benx mbuo Yesu mienh dongh hnyouv gorn nyei ndau wuov bieiv zeiv yiem Taiv deic. duqv juangc jienv cuotv za'eix daaih bun ih hnyangx nyei gong haih duqv zoux ziangx. Hnangv naaic ih muonz nyei orn-mbaih se dorh mbuo mangc taux da'yietv yie oix laengz zingh yietc zungv mienh muoz doic nyei daux gaux waac. Yie hiuv duqv gorngv meih mbuo sin maiv duqv caux jienv yie mbuo mingh zoux nyei gong, mv baac meih mbuo nyei daux gaux waac duqv beu jienv yie mbuo yaac bun Tin-Hungh dorh jauv yuonx jauv, aengx beu goux ziex kang ziex nyungc dongh wuov la'nyauv nyei sic fai hiuang hietv nyei sic haih duqv ndo wuov zoux ziangx se weic mienh muoz doic nyei daux gaux waac. Jiex daaih yie oix laengz zingh weic wuov deix biei dauh horqc saeng oc. Meih mbuo maaih biei laanh fai biei dauh horqc saeng duqv tengx jienv taan Ging-Sou yiem jiex daaih nyei biei norm leiz-baaix dongh yie mv yiem wuov nor, longx hnyouv haic, yaac haiz fienx gorngv meih mbuo zoux duqv longx haic. Hnangv naaic se mbuo mbenc daaih nyei jaa-sic mbuo daaih oix zuqc dorh mingh longc. Se gorngv mbuo maaih nyei nzuqc bouv mbuo mv longc siou lauh ninh haih jiex nzingx, ninh haih waaic nyei. Nyungc-nyungc Tin-Hungh bun mbuo nyei jaa-sic mbuo oix zuqc dorh mingh longc. Liuz aeqv, da'faam daaih juangc jienv mangc taux naaiv juov hlaax dienx taaih mingh buangh jiu-baang zoux nyei kuv fienx gong. Hnangv nor ih muonz nyei orn-mbaih se hnangv nor oc. Naaiv benx ndo wuov nyei Kaiv Fuqv Fin-Saeng duqv caux jienv Lai Jiem Fin-Saeng ninh mbuo cuotv za'eix daaih. Yie sienx gorngv Tin-Hungh dorh jauv ninh mbuo mbenc duqv mv norm zeiv-linh fai ndo wuov mv norm poster daaih maaih yietc nyeic haic, nzueic haic ninh mbuo zoux daaih nyei ndo wuov mv kuaaiv ndo wuov zeiv-linh gorngv taux Iu-Mienh dienx taaih nyei wuic, maaih buo norm wuic yiem naaiv juov hlaax se dienx taaih mingh buangh jiu-baang. Yie mbuo lengc jeiv nyei gorngv taux kuv fienx nyei gong, kuv fienx ndongc haaix longc jienv nyei gong. Ndaangc mbuo jiez gorn yie oix dorh mbuo mangc deix taux ndo wuov Ging-Sou nyei waac liuz aeqv, dangh yie dorh mbuo mangc taux jiex daaih nyei gong caux jienv fangx lorz haaix. Ging-Sou nyei waac se yiem Lomaa da'10 zaang 14 yiemc. Ging-Sou gorngv, se gorngv mienh maiv gaengh sienx Yesu Giduc, ninh mbuo hnangv haaix nor haih heuc ninh? Eix leiz se ninh mbuo hnangv haaix nor haih heuc ninh nyei mbuox? Ninh mbuo hnangv haaix nor haih heuc ninh benx ninh mbuo nyei Njoux Ziouv? Ninh mbuo hnangv haaix nor haih heuc ninh benx ninh mbuo tin-dorngh Diex? Hnangv naaic, se ndo wuov, se gorngv maiv gaengh maaih mienh sienx Yesu Giduc nor, ninh mbuo zungv maiv haih bangc naaiv norm mbuox tengx ninh mbuo duqv njoux, maiv haih bangc naaiv norm mbuox tengx ninh mbuo duqv ziangh maengc goiv yienc wuov nyungc. Eix leiz hnangv nor oc. Se gorngv maiv gaengh haiz haaix dauh gorngv jiex Yesu nyei jauv-louc, ninh mbuo hnangv haaix nor haih sienx? Mienh camv haih duqv sienx se weic ninh mbuo duqv haiz zien leiz. Zien leiz koi nqoi mienh nyei hnyouv, koi nqoi mienh nyei m'zing, bun mienh fingx daaih liuz wuov zipv zien leiz bieqc mbuo nyei maengc, mbuo nyei maengc cingx daaih duqv goiv yienc. Hnangv nor, waac aengx borqv jienv mingh. Se gorngv maiv maaih haaix dauh zunh kuv fienx bun ninh mbuo muangx, ninh mbuo hnangv haaix nor haih duqv haiz kuv fienx? Naaiv benx ndo wuov Ging-Sou nyei waac naaic mbuo oc. Dongh yietc zungv mbuo yiem naaiv benx horqc saeng nyei mienh, benx fin-saeng nyei mienh. Naaiv benx Ging-Sou nyei waac naaic, naaic mbuo, naaic mv deix waac jienv haic bun mbuo. Yie aengx dorh mbuo mangc taux mv deix ndo wuov buo joux waac naaic gengh maaih eix leiz gau baqv taux mbuo nyei hnyouv, baqv taux mbuo nyei mba'nziu haic. Se gorngv mienh maiv gaengh sienx Yesu Giduc, ninh mbuo hnangv haaix nor haih heuc ninh? Naaiv benx da'yietv joux waac. Da'nyeic joux, se gorngv maiv gaengh haiz haaix dauh gorngv jiex Yesu nyei jauv-louc, ninh mbuo hnangv haaix nor haih sienx? Da'faam joux waac naaic, se gorngv maiv maaih haaix dauh zunh kuv fienx bun ninh mbuo muangx, ninh mbuo hnangv haaix nor haih duqv haiz kuv fienx? Mv deix buo joux waac naaic ziangv taux mbuo, nuqv taux mbuo, ging taux mbuo nyei hnyouv. Naaiv benx mbuo nyei gong. Yie hiuv duqv gorngv yie aah loc gorngv, mv zeiz dauh dauh haih benx haengh douh. Mv baac mouz laanh mienh maaih buonc haih dengv haengh douh nyei gong. Hnangv naaic laengz zingh meih mbuo oc. Maaih deix wuov meih mbuo mv duqv oix mingh nyei, yie hiuv duqv meih mbuo nyei hnyouv oix mingh, mv baac meih mbuo nyei sin maiv haih mingh mv duqv weic jauv dauh louc mueiz, weic zinh nyaanh nyei jauv, weic ziex nyungc, bun maaih deix mbuo mv haih mingh, mv baac meih mbuo nyei daux gaux waac yaac tengx duqv camv haic. Hnangv naaic se oix taan mv yiemc Ging-Sou benx jiez gorn nyei Ging-Sou waac mbenc mbuo nyei hnyouv. Aengx borqv jienv mingh Lomaa da'10 zaang 17 yiemc, aengx hnangv nor gorngv, hnangv naaic, mienh sienx weic zuqc ninh mbuo haiz Giduc nyei doz. Ninh mbuo duqv haiz weic zuqc maaih mienh mingh zunh bun ninh mbuo muangx. Hnangv nor, yie a'hneiv haic Tin-Hungh duqv longc mbuo ziex dauh, mbuo yiem Janx-Zei Guoqv nyei maaih deix mbuo ganh zungv cuotv mingh longc meih mbuo nyei qaqv ziangh hoc, ndo wuov zunh kuv fienx bun ziex laanh mienh, ziex norm laangz nyei mienh duqv hiuv duqv haiz. Naaiv benx mbuo haaix dauh haih zoux, mbuo gaanv jienv zoux. Dongh wuov mbuo mv haih zoux nyei wuov deix, mbuo haih dengv ganh dauh zoux. Mbuo haih dengv ninh mbuo yiem daux gaux waac fai orn hnyouv waac fai yiem zinh nyaanh, maaih ziex nyungc mbuo haih dengv kuv fienx nyei gong. Hnangv naaic yie dorh mbuo mingh mangc taux naaiv juov hlaax duqv zoux nyei gong se, yie mbuo duqv mingh taux i norm guoqv, mingh taux Taiv deic caux Laauh deic fai Taiv Guoqv caux Laauh Guoqv. Yiem Taiv deic, Janx-Taiv nyei wuic jiez gorn yiem Korng Laan. Liuz aeqv, yie dorh mbuo mangc yiem Korng Laan ziangx liuz yie mbuo mingh Bang Ma'nv Naau. Yiem naaic liuz yie mbuo mingh Namh Luqv fai ndo wuov สันติภาพ. Liuz yie mbuo mingh Wang Paic, liuz mingh Hueiv Li. Nqa'haav yie mbuo aengx ndo wuov njiec domh zuangx biauv, aengx caux jienv maaih qangx yie mbuo duqv mingh ndo wuov I^maa^nu^en. Liuz setv mueiz daaih mingh wuov Bangkok fai wuov ndiev Sien Lorh, caux Sien Lorh nyei jiu-baang dongh wuov Kaeqv Fuqv Fin-Saeng yiem wuov norm jiu-baang wuov, yie mbuo aengx duqv mingh caux ninh mbuo zoux leiz-baaix yiem ndiev. Liuz aeqv, yiem nza'hmien maengx, yie mbuo i hmuangv caux jienv Lai Jiem Fin-Saeng yie mbuo yaac duqv mingh taux Janx-Lauv, Laauh deic, yie mbuo duqv mingh taux Luangx Namh Taa. Yiem Luangx Namh Taa yie mbuo duqv mingh mangc Suonx Yaa caux Nqaanh Mbong jiu-baang. Liuz aeqv, yiem naaic ziangx liuz yie mbuo aengx mingh Luangx Paa Mbaang, aengx buangh wuov Luangx Paa Mbaang nyei mbuo Giduc mienh yiem wuov. Hnangv naaic yie gorngv mv deix mbuox maaih deix mbuo hiuv duqv haiz jiex, mbuo yiem jiex buatc jiex, maaih deix nziex mbuo kungx haiz mbuox hnangv, mv taux jiex mv buatc jiex. Maaih deix mbuox liemh zungv haiz jiex benx siang nyei mbuox bun mbuo. Mv benx haaix nyungc, naaiv benx mbuo Giduc mienh, mbuo domh nzoih juangc sienx fim nyei mienh ninh mbuo yiem nyei dorngx dauh hnangv nor. Dongh yie duqv mingh taux nyei dorngx yie oix taan deix fangx, taan mv nzoih lorqc, fangx maaih camv gau, gengh ziex baeqv ziex cin kuaaiv, mv baac se ginv jienv taan weic ziangh hoc nyei jauv. Naaiv se bun deix qorng zeiv mbuo mangc. Yie mbuo i hmuangv yiem Seattle duqv cuotv jauv yiem 31, 8 hlaax 31 wuov hnoi mingh taux Taiv deic se 9 hlaax saeng-yietv, duqv Kaeqv Fuqv Fin-Saeng, mbuo zieqv duqv ninh nyei, Kaeqv Fuqv Fin-Saeng yiem dongh zaaix bung naaiv wuov nyei, meih mbuo daaih buatc ninh yietc liuz hnangv nor lunx. Kaeqv Fuqv Fin-Saeng mv haih gox, gorqv-kaeqv aac, meih mv dungx gox oc, meih yietc liuz hnangv nor lunx nyei oc. Kaeqv Fuqv Fin-Saeng caux jienv Janx-Zei Guoqv nyei jiu-baang mienh ninh mbuo maaih ndo wuov juqv laanh oc, maaih naaiv ndo wuov Wuonh Nziu, mv dauh Wuonh Fin, mv dauh ndo wuov Zanc Horqc, Zanc Horqc Fin-Saeng, Zanc Horqc, mv dauh Zanc Horqc, liuz Yunh Hiaang, ndo wuov Zanc Horqc ninh haiz liuz nor deix ninh ndo wuov oix mbenc jienv baatc yie nyanc jiez gorngv im mv baac lorqc, gorngv dorngc ninh nyei mbuox. Liuz mv dauh Yunh Hiaang, mv dauh Liuz, mv dauh Mietv, ninh mbuo i hmuangv se duqv maaih zingh nyeic baaux nzung cuotv yiem YouTube camv nyei. Liuz ninh mbuo i hmuangv yaac duqv caux jienv mingh baaux lengc jeiv nzung yiem mv deix i ziex norm wuic. Naaiv se Mietv ninh sieqv dorn. Naaiv yie mbuo i hmuangv duqv ninh mbuo mingh zipv yie mbuo yiem wuov ndiev Sien Lorh nyei ciex ndaix zaamc. Liuz yiem naaic yie mbuo juangc jienv cuotv jauv mingh, mingh ndo wuov Korng Laan. Naaiv se 2020 FEBC fai dienx taaih zunh kuv fienx nyei wuic, benx naaiv daauh nzunc ndo wuov Tin-Hungh duqv dorh jauv naaiv Kaeqv Fuqv Fin-Saeng zoux nyei gong. Yie hnamv daaih nqa'haav hingv mbuo aengx maaih naaiv nyungc camv jienv mingh. Hnangv nor yie dorh mbuo mingh mangc Korng Laan oc. Jiez gorn yiem Korng Laan weic zuqc ndo wuov dienx taaih nyei wuic jiez gorn koi yiem Korng Laan, benx daauh norm ndo wuov kuv fienx nyei wuic yiem naaiv. Yiem naaiv Korng Laan jiu-baang mbuo ndo wuov buatc ninh mbuo leiz-baaix dorngh nzueic gau. Ninh mbuo norm leiz-baaix dorngh gengh zoux duqv nzueic haic, maaih ndo wuov i nzangh. Ga'ndiev wuov nzangh se nyanc hnaangx, maaih caeng dangx la'haaix yaac maaih dorngx bueix, jiex qongx yiem naaiv ga'ndiev, kuh yiem nyei, liuz aeqv, gu'nguaaic se benx zoux leiz-baaix nyei oc. Naaiv se benx Janx-Zei Guoqv nyei mienh muoz doic, maaih deix hiuv duqv Kaeqv Tim fin-saeng ninh yaac duqv tengx jienv ndo wuov porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Naaiv se Manv Sen fin-saeng benx fin-saeng dorh naaiv korng-laan jiu-baang caux deix jiu-baang mienh muoz doic. Naaiv se Lai Jiem fin-saeng, ndo wuov Wuonh Nziu fin-saeng. Hnangv naaic mbuo maaih i ziex dauh mienh muoz gapv jienv yiem naaiv aamx kuaaiv yie mbuo leih doic nyei fangx. Naaiv se dongh zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc, yiem wuov korng-laan jiu-baang, korng-laan leiz-baaix dorngh zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc koi wuic, ndo wuov nyei benx leiz-baaix luoqc nyei hnoi. Naaiv se yiem leiz-baaix dorngh gu'nyuoz. Maaih deix buatc yiem naaiv, maaih deix se ndo wuov ziux mv zuqc. Zoux baac leiz-baaix liuz nor, maaih dauh youz, ninh daaih buangh yie, ndo wuov yie la'kuqv ninh nyei mbuox mi'aqv, mv baac hnamv daaih Naaiv Linh oc, Naaiv Linh. Ninh heuc Naaiv Linh gorx. Mv dauh Naaiv Linh. Ninh nyei m'sieqv dorn heuc Feix Fin. Feix Fin. Ninh m'sieqv dorn heuc Feix Fin. Ndo wuov Lu Liouh mienh. Lu Liouh mienh oc. Ninh daaih buangh yie, ndo wuov gorngv taux ninh oix bungx ninh nyei maengc bun Tin-Hungh. Nor yie ziouc dorh ninh zipv buoz, ndo wuov zipv Ziouv Yesu benx ninh nyei Njoux Ziouv. Maaih camv nyei oc, ndo wuov fangx mv duqv ndo wuov ziux aqv, se gorngv cou-cou nor gorngv. Ziangh liuz naaic, Ceix Fuqv fin-saeng caux jienv yie mbuo i hmuangv aengx duqv mingh ndo wuov nyei Bang Ma'nau fai ndo wuov Bangc Kaa Laangz. Naaiv se mbuo mienh nyei jiu-baang yiem ga'nyiec maengx ziux buatc hnangv nor. Ndo wuov bieqc taux gu'nyuoz maengx se hnangv naaiv. Naaiv se ndo wuov Bangc Kaa jiu-baang mienh, yie mbuo duqv caux ninh mbuo zoux leiz-baaix yiem wuov dongh koi ziangx wuic yiem korng-laan nyei ziangh hoc, yie mbuo nyei guanh oix zuqc bun nqoi mingh camv norm dorngx, maaih ziex bung, maaih ziex norm jiu-baang yiem naaic da'luonh zuonv bun nqoi mingh. Maaih deix yiem njiec, yie caux Kaeqv Fuqv fin-saeng yie mbuo daaih naaiv ndo wuov Bangc Kaa Laangz buangh naaiv ndo wuov nyei Bang Ma'nau laangz buangh naaiv Bangc Kaa jiu-baang mienh. Ninh mbuo nyei leiz-baaix dorngh zoux duqv nzueic nyei, gu'nyuoz zoux daaih ndo wuov sung nyei, yaauc nyei, nzueic nyei. Naaiv zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc, maaih deix nziex mv buatc jiex naaiv Kaeqv Fuqv fin-saeng nyei m'sieqv dorn. Kaeqv Fuqv fin-saeng nyei m'sieqv dorn dongh naaiv liuz naaiv wuov Sen Nyuonh nyei m'sieqv dorn heuc Manv. Ninh mbuo maaih buonc tengx jienv dorh ndo wuov jiu-baang mienh daaih naaiv zoux leiz-baaix, daaih tengx jienv dengv, tengx jienv dorh nzung yiem naaiv ndo wuov Bangc Kaa Laangz fai Bang Ma'nau nyei jiu-baang weic zuqc ninh mbuo mv maaih fin-saeng ndo wuov buangv ziangh hoc fin-saeng dorh ninh mbuo yaac mv maaih mienh dongh dorh mv deix jiu-baang mienh. Naaiv laengz zingh haic korng-laan nyei gorngv dorngc mingh wuov Bangkok fai Sien Lorh nyei jiu-baang daaih tengx jienv dengv naaiv norm guanh, naaiv norm jiu-baang nyei mienh. Liuz aeqv, maaih mienh haiz gorngv yie mbuo taux caux jienv nduov zoux leiz-baaix nor, ziouc maaih mienh oix jiex wuom nyei leiz, yietc zungv maaih siec laanh ndo wuov. Ih zanc naaiv mbuo buatc juqv laanh hnangv, maaih dauh ndo wuov nyei zorqv, fangx zorqv mv zuqc ninh, maaih yiem ganh kuaaiv nyei mv baac mv kuaaiv mv maaih taux ninh. Yietc zungv maaih siec laanh mienh ninh mbuo oix jiex wuom nyei leiz. Hnangv naaic yie gorngv yie a'hneiv tengx ninh mbuo ndaangc jiex wuom nyei leiz nor, oix zuqc hoqc taux jiex wuom nyei jauv, jiex wuom nyei leiz nyei jauv. Hnangv nor ninh mbuo yietc zungv daaih zueiz jienv muangx yie njaaux taux jiex wuom nyei leiz nyei yietc nyeic, bun ninh mbuo bieqc hnyouv longx liuz aeqv, cingx daaih dorh ninh mbuo jiex leiz. Naaiv ninh mbuo hoqc ziangx liuz aeqv, aengx maaih biei dauh gu'nguaaz fai fu'jueiv ninh mbuo oix yie tengx fongc horc bun Tin-Hungh. Mv baac setv mueiz daaih nor, fongc horc i dauh hnangv, weic zuqc maaih i dauh fu'jueiv ninh mbuo nyei domh mienh mv yiem, ninh mbuo nyei domh mienh mingh zoux gong fai mingh maaic gong yiem ganh norm dorngx. Yie mbuox ninh mbuo gorngv fongc horc gu'nguaaz se mv zeiz kungx fongc horc gu'nguaaz hnangv, oix zuqc liemh domh mienh caux jienv fongc horc, weic zuqc Tin-Hungh juix jienv haic nyei waac bun domh mienh. Domh mienh nyei gong se mv zeiz kungx zipv Tin-Hungh nyei zingh nyeic daaih liuz aeqv, ziang naaic bun fu'jueiv lorngh dorngc dorngc nyei yiem seix zaangc. Hnangv nor yie mbuox ninh mbuo gorngv zuov dien hnoi nqa'haav hingv domh mienh yiem jienv nyei ziangh hoc maaih haaix dauh fin-saeng jiex jauv maanc daaih mbuox fin-saeng dorh ninh mbuo fongc horc. Hnangv naaic mv hnoi se duqv fongc horc i dauh gu'nguaaz bun Ziouv Tin-Hungh. Liuz aeqv, yie mbuo caux jienv ninh mbuo siec laanh mienh mingh jiex wuom nyei leiz. Naaiv se ndau wuov maaih jiu-baang mienh mbenc daaih nyei wuom-mborx. Liuz nor ninh mbuo gorqv ziangx dorngx daaih maaih wuom nyei, wuom yiem naaiv bun yie mbuo haih yietc zungv caux jienv njiec mingh tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. Naaiv Kaeqv Fuqv Fin-Saeng caux yie, yie mbuo i dauh njiec mingh tengx ninh mbuo mv deix siec laanh mienh jiex wuom nyei leiz. Yiem naaiv, naaiv se benx yietc dauh wuov deix jiex wuom nyei leiz nyei mienh. Ziux deix ndau wuov fangx zeiv bun meih mbuo mangc, mv haih mangc nzoih. Gorngv mangc nzoih nor, ndau wuov fangx camv daaih a'dangh ndau wuov gorngv mv dorng yie nyei gouv nziex ziangh hoc jiex camv haic mv bei. Naaiv se yie mbuo i dauh tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. Ziangx liuz naaic yie mbuo ndau wuov aengx mingh tengx maaih deix mienh gox mienh, ninh mbuo gox haic aqv. Hnyangx-jeiv gengh gox haic, 80, 90, 100. Mv dauh ong hnangv jaax 100 fai 100 lengh hnyangx nor, gorqv-kaeqv aac? Ei yie janx nangc duqv 100 fai taux 95 norm fai 100 nor oc fai? Haiz gorngv ninh buangv 100 mi'aqv norm bei. Buangv 100 mi'aqv bei, yie haiz janx nangc duqv. Hnangv naaic mv dauh ong ninh gengh gox haic aqv. Ndau wuov ninh nyei m'normh yaac mv nangc haiz benx, oix zuqc gorngv waac hlo nyei, longc qaqv nyei gorngv mbui nyei ninh cingx daaih haiz nor mingh caux mv dauh ong nziaauc. Liuz yie mbuo yaac mbenc jienv naaiv Lai Jiem Fin-Saeng, Kaeqv Fuqv Fin-Saeng yiem naaiv nyei, ninh dongh ziux fangx dauh. Yie mbuo mingh caux ninh mbuo nyanc singx hnaangx, weic zuqc ninh mbuo mv haih mingh mv taux leiz-baaix dorngh nor, ninh mbuo mv duqv singx hnaangx nyanc lauh deix aqv. Hnangv naaic yie mbuo dorh singx hnaangx mingh caux ninh mbuo aengx mingh caux i ziex dauh ninh mbuo yiem wuov laangz zaangc nyei mienh oc. Naaiv wuov Naaiv Liemh Fin-Saeng nyei die, dongh wuov meih mbuo hiuv duqv Naaiv Liemh Fin-Saeng yiem wuov ndiev Visalia wuov, naaiv ninh nyei die oc. Ndau wuov aengx caux jienv mv dauh gorx yie mbuo dorh ndau wuov singx hnaangx mingh caux ninh mbuo gox mienh nyanc. Ndau wuov gauv aac, mangc gaax ndau wuov haaix dauh mv bei mv jangx guon qiex, meih guon dangh ninh mbuo qiex oc. Ndau wuov gauv mangc gaax haaix dauh wuov, meih tengx guon dangh ninh mbuo qiex. Mv nzunc nor yie dorh mbuo mingh mangc deix mungv naaiv. Ziangx liuz naaic nor, ndau wuov Kaeqv Fuqv Fin-Saeng ninh qaqv hlo gau, nyiex yie mbuo ziangh cie nyei mienh yiem Meiv Guoqv nyei, yiem Janx-Zei Guoqv nyei, maaih deix yiem Taiv Guoqv nyei, ninh nyiex jienv yie mbuo yiem ndiev korng-laan yie mbuo aengx cuotv jauv mingh mungv naaiv. Mungv naaiv deic gengh nzueic haic, mienh muoz-doic gorngv naaiv deix mbuo maaih qangx nor, mbuo ndau wuov niouv cie jiex jauv longc deix ziangh hoc mingh nziaauc oc. Gemh dauh maeng nyei, jauv dauh gengh maeng ndiangx maeng nzengc nzueic gau. Ndau wuov mungv naaiv dorngx gengh maaih ziex norm dorngx nzueic haic. Yie ganh yaac mv duqv taux, mv duqv buatc jiex, mv baac laengz zingh naaiv Kaeqv Fuqv Fin-Saeng dorh jienv mingh taux ziex norm dorngx mingh buatc dorngx dauh gengh nzueic haic. Bun mbuo mangc taux gorngv Tin-Hungh nyei buoz-dauh. Ndau wuov, yie dingh daaih naaiv oc, dingh daaih naaiv yie guon dangh jiex. Mv buatc ninh mbuo haaix dauh mv bei, yiem ganh norm fin mv bei. Yie guon mi'aqv. O, laengz zingh. Naaiv mungv naaiv oc, mungv naaiv maaih mbuo Iu-Mienh yiem camv jiex, yiem nzaanx nyei jiu-baang, yiem nzaanx nyei ziex norm dorngx, mienh muoz-doic mangc gaax naaiv nzueic gau oc. Ih hnoi meih mbuo maaih qangx mingh Taiv deic nor, ndau wuov gunv mingh nziaauc mbuo jiu-baang mienh muoz-doic yiem mungv naaiv deic oc. Yiem naaic ndau wuov yie mbuo mingh ndau wuov Naamh Luqv fai สันติภาพ mingh ndau wuov nyei mangc mv norm jiu-baang, ndau wuov nyei สันติภาพ fai ndau wuov Naamh Luqv jiu-baang. Naaiv ninh mbuo nyei leiz-baaix dorngh oc. Ninh mbuo nyei leiz-baaix dorngh hnangv nor, naaiv wuov zanc Naaiv Yaux Dorc, Naaiv Yaux Fin-Saeng ninh yiem naaiv tengx jienv ndau wuov liuc leiz tengx jienv dorh naaiv guanh mienh lauh nyei camv hnyangx nyei. Ih zanc naaiv Yauv Dorc ninh duqv dingh gong hitv kuonx, ninh hnyangx-jeiv yaac buangv aqv. Liuz ninh nzuonx Singapore mi'aqv. Naaiv se leiz-baaix dorngh caux yiem nyei jiu-baang mienh corc maaih nyei. Yie mbuo duqv mingh caux ninh mbuo zoux leiz-baaix. Naaiv se ndo wuov Namh Luqv fai สันติภาพ ndo wuov leiz-baaix dorngh gu'nyuoz maengx hnangv nor. Yie mbuo zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc, jiu-baang mienh se mv ndongc haaix camv. Zinh ndaangc nor yie jangx zuqc yie mingh wuov maaih ziangh hoc gengh camv gau, liemh zungv maiv dorngx zueiz, zueiz buangv nzengc, liuz mbuo zuqc an eiv ga'nyiec maengx. Ih zanc se ndo wuov yie mbuo mingh naaic yaac mv zeiz doix jienv ndo wuov วันเสาร์วันอาทิตย์ fai leiz-baaix hnoi, doix jienv ndo wuov ninh mbuo zoux gong nyei hnoi nor nziex jiu-baang mienh maaih deix mv yiem biauv mv bei. Mv baac yie mbuo duqv mingh caux jienv ninh mbuo zoux norm leiz-baaix, nyanc donx hnaangx. O, ninh mbuo gorqv-kaeqv ninh mbuo zouv lai-hnaangx kuv gau, ninh mbuo gengh duqv mbuo nyanc, duqv nyanc lomc zaangc orv, nyanc ndaangh fim daau lorh haaix, nyanc mbopv, nyanc hieh dungz orv, nyanc camv nyungc orv nyei dongh wuov yiem Meiv Guoqv deic-bung mv duqv nyanc. Ndongc mv muonz ninh mbuo gengh mbenc duqv yie mbuo longx haic, yaac zipv duqv yie mbuo longx gau. Liuz wuonh nziu, wuonh nziu fin-saeng taan, zingh ginx, mv muonz ndo wuov wuonh nziu fin-saeng. Naaiv se wuonh nziu se benx ndo wuov canh zeiv fai mbuo heuc ninh mbuo zeiv mienh. Se gorngv ndo wuov nyei ei janx nyei waac nor heuc ki mun. Ninh mbuo se benx ki mun wuov fingx, mv baac wuonh nziu fin-saeng gorngv mienh waac longx, longx gau. Ninh taux wuov ninh zunh doz, ninh gorngv zingh ginx daaih, gorngv mbuo mienh waac hnangv. Liuz aqv, yie ziux deix fangx naaiv mbuo mienh nyei ndeic, mbuo mienh nyei ndeic. Yie zorqv daaih mangc, mv nor mv deix i nzong ndeic naaiv maaih eix leiz haic. Ndo wuov nyei, yiem mv bung yaac buatc nziouv maeng nyei aengx, yiem naaiv ndeic-nqenx jiex mv bung yaac buatc ndo wuov mv nangc ndongc haaix maeng yangh yangh nor, maeng yangh maeng yangh deix mv baac ndo wuov nyei, mv hiuv duqv weic haaix diuc ninh mbuo zuangx haaix nyungc fai maaih haaix nyungc fai, mv baac se nzueic haic oc. Mbuo mienh corc zoux ndeic nyei oc. Mbuo mienh ndo wuov corc zaqv liangx zoux ndeic nyei, yaac zoux lingh nyei yaac maaih nyei, zoux ndeic nyei yaac maaih nyei. Naaiv se yiem Namh Luqv jiu-baang mienh corc ndo wuov nyei yiem wuov jiex mbong zaangc corc zoux ndeic nyei oc. Naaiv se ndo wuov Namh Luqv fai สันติภาพ ndo wuov laangz. Ninh mbuo se gorngv mbuo jiex jauv ninh mbuo nyei laangh horngc nor, mbuo daaih buatc ninh mbuo daaih mingh lorz zaangh. Mv gunv ndiangx nyiemz nyei yaac daaih oix zuqc lorz daaih zuov an jienv naaiv bun nyutc pui ninh nqaai mingh dorh daaih longc buov, buov douz zouv nyanc zouv hopv. Maaih deix ndo wuov jorm namx fai taux juangv nyei ziangh hoc ninh mbuo buov siouv la'haaix yaac daaih zuqc bangc, bangc mv deix ndiangx, bangc mv deix zaangh. Naaiv yiem sieqv dorn oc, ninh, yie mbuo nzuonx aqv. Liuz yie mbuo cuotv jauv taux naaiv buangh deix mienh muoz-doic caux ninh mbuo mienh muoz-doic gorngv deix waac. Ziangx naaic liuz yie mbuo mingh วังไผ่ jiu-baang oc. Ndo wuov nyei วังไผ่ jiu-baang se benx da'nyeic norm ndo wuov dienx taaih nyei kuv fienx wuic. Dienx taaih nyei kuv fienx wuic se duqv da'nyeic norm koi yiem naaiv วังไผ่. Naaiv se วังไผ่ nyei leiz-baaix dorngh. Ih zanc ninh mbuo ndo wuov capv siang daaih hnangv nor, loz wuov nor se aengx gauh faix yaac mv nangc yuonh. Ih zanc naaiv ninh mbuo gomv siang daaih nor, leiz-baaix dorngh aengx gauh hlo, aengx gauh yuonh, aengx gauh kuh yiem camv nyei. Naaiv se ndo wuov Loz Siouc benx yietc dauh fin-saeng yiem naaic Taiv deic, ninh daaih dorh mv norm ndo wuov jiu-baang. Ninh daaih ndo wuov tengx zunh doz yiem mv norm jiu-baang naaiv. Wuov zanc ndo wuov Meix Seng fin-saeng yiem, ih zanc nor ninh cuotv mingh yiem ganh norm dorngx mingh liuz aeqv, ganh dauh fin-saeng daaih tengx ndaam-dorng mv deix gong. Naaiv yiem leiz-baaix dorngh gu'nyuoz, dongh yie mbuo koi wuic nyei ziangh hoc wuov, koi wuic nyei ziangh hoc nor, ndo wuov nyei yie duqv dorh ninh mbuo mangc taux ziangh maengc nyei mouz deic. Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh daaih, mbuo nyei ziangh maengc naaic haaix nyungc, mbuo hnamv taux oix duqv haaix nyungc, mbuo ziangh maengc nyei mouz deic Tin-Hungh mbenc daaih bun mbuo zoux nyei gong naaic haaix nyungc. Yie dorh ninh mbuo hnamv taux ziangh maengc nyei ndo wuov mouz deic yiem yietc norm yie mbuo hoqc nyei jauv. Naaiv se jiu-baang mienh oc, jiu-baang mienh camv nyei. Naaiv leiz-baaix dorngh yaac jangv nyei gu'nyuoz, jiu-baang mienh yaac maaih deix yiem i ziex norm, buo biei norm jiu-baang mv bei, yie buo biei norm laangz daaih gapv zunv yiem naaiv, juangc jienv caux jienv koi wuic. Maaih qangx yie njaaux, njaaux ziangx liuz nor, yie bun ninh mbuo benx fiuv-guanh. Benx fiuv-guanh daaih yie bun waac-naaic ninh mbuo dorh mingh corngh. Bun waac-naaic ninh mbuo dorh mingh corngh hnangv naaic nor ninh mbuo yiem fiuv-guanh. Yiem naaic fiuv-guanh gu'nyuoz ninh mbuo dorh yie mbenc daaih bun ninh mbuo nyei waac-naaic mingh corngh, mingh juangc jienv caangh laangh. Caangh laangh liuz aeqv, setv mueiz daaih aeqv, fiev njiec waac-dau. Liuz aeqv, ninh mbuo nyei bieiv zeiv, yietc norm yietc norm guanh nyei bieiv cuotv daaih, ninh mbuo gorngv taux ninh mbuo nyei guanh, ninh mbuo caangh laangh nyei jauv hnangv haaix nor. Setv mueiz daaih ninh mbuo nyei waac-dau bun taux yietc kang yietc kang nyei waac-naaic naaic maaih haaix nyungc eix leiz. Gauh camv se yiem ndo wuov kuv fienx nyei gong, gorngv taux mbuo Iu-Mienh ndo wuov nyei weic haaix diuc ih jaax hnoi mbuo Iu-Mienh maiv oix sienx Tin-Hungh, maaih deix oix sienx mv baac ndo wuov maiv haih duqv sienx naaiv weic haaix nyungc. Dongh wuov yiem mbuo duqv luonh zuonv nyei mienh dongh mv gaengh sienx nyei wuov deix weic haaix diuc ninh mbuo mv sienx, haaix nyungc laanh zuqc dangv zuqc ninh mbuo mv sienx fai? Hnangv naaic yie dorh ninh mbuo hnamv taux kuv fienx, kuv fienx nyei gong weic zuqc Yesu mbenc jiu-baang daaih njang-laangc Tin-Hungh nyei mbuox, mbenc jiu-baang daaih benx yietc norm, mbenc ndo wuov leiz-baaix dorngh benx ndo wuov zuiz-mienh nyei ndie-sai biauv. Hnangv naaic leiz-baaix dorngh se benx zuiz-mienh nyei ndo wuov lingh wuonh nyei ndie-sai biauv. Hnangv nor mbuo hnangv haaix nor mbenc mbuo nyei jiu-baang fai leiz-baaix dorngh benx lingh wuonh nyei ndie-sai biauv bun taux lingh wuonh maiv wangc siangx nyei mienh. Hnangv naaic yie bun ninh mbuo hnamv taux nyei ndo wuov waac-naaic se mingh deix dorngx. Naaiv se benx ndo wuov nyei da'nyeic guanh fai ganh norm guanh, maaih camv guanh nyei, ninh mbuo bun nqoi maaih ziex guanh fiuv-guanh daaih ninh mbuo dorh deix waac-naaic mingh caangh laangh caangh laangh liuz setv mueiz daaih ninh mbuo dau daaih nqaang nzuonx bun yietc zungv juangc jienv hoqc hiuv. Ziangh liuz yie mbuo juangc jienv nyanc donx ndo wuov lungh aanx hnaangx, Ka'wuov fin-saeng cuotv, ninh yiem naaiv ninh ndo wuov dongh buang jienv hmien dauh, korv-lienh haic ninh lorqc, ninh ndo wuov hnopv, ninh oix longc hnopv deix, ninh hnopv nyei jauv zoux bun ninh ganh oix ndo wuov buang deix nzuih nor, mv baac naaiv se gorqv-kaeqv Ka'wuov fin-saeng yiem naaiv. Naaiv se benx Dienx Taaih nyei gong-mienh caux jienv Vietnam nyei ndo wuov janx-zei mienh muoz. Naaiv yie mbuo juangc jienv nyanc donx lungh aanx hnaangx, yietc zungv zuqv lui siqv nyei nzueic gau. Liuz aeqv, ziangx liuz naaic yie mbuo aengx mingh wuov jiex Zingh Haiv. Zingh Haiv se yiem ganh norm dorngx mi'aqv. Koi cie yiem naaic faaux Zingh Haiv zengv go nyei. Mv baac yie mbuo orn-lorqc gau, za'gengh orn-lorqc haic. Gorqv-kaeqv aac, gengh ndo wuov hieh jangx taux mbuo mingh nyei dorngx gengh orn-lorqc gau, ndorm jauv dingh cuotv daaih juangc jienv hopv ga'fei, juangc jienv nyanc hnaangx, juangc jienv jiu tong gorngv waac, gengh haiz maaih orn-lorqc gau. Yie mbuo i hmuangv corc zeiz mbeix jienv nyei, muonz-muonz bueix njormh yaac mbeix taux mbuo juangc jienv cuotv mingh zoux nyei gong, maiv haih la'kuqv, muonz-muonz ndo wuov mbeix jienv mbeix jienv mingh mv dorngx. Hnamv jienv gorngv nqa'haav hingv mbuo aengx maaih qangx aengx juangc jienv zoux naaiv nyungc gong weic zuqc gengh haiz maaih mueiz haic. Naaiv se domh zuangx biauv oc. Ndo wuov yiem Meiv Janv, yiem Meiv Janv ndo wuov nyei, ih zanc ninh mbuo lorz duqv tunv daaih zinh ndaangc wuov, ninh mbuo kungx gomv gu'nguaaic weih jienv ga'nyiec hnangv, mv gaengh duqv an mv deix njongc. Ih zanc ninh mbuo lorz duqv zinh nyaanh daaih weih gormx nzengc aqv. Weih gormx nzengc ninh nzueic nyei, yietc gu'nyuoz yaac hlo jangv nyei. Ndo wuov, yiem naaiv gu'nyuoz mbuo mangc gaax, gengh jangv gau. Yie mbuo zungv longc ndo wuov duqv yie buonc benx hnangv zungv longc mv gormx. Naaiv se ndo wuov Ka'wuov fin-saeng, caux jienv Lai Jiem fin-saeng caux ninh mbuo bun zingh nyeic nqa'haav laai wuov hnoi, ninh mbuo bun zingh nyeic yie caux jienv Janx-Zei Guoqv nyei mienh muoz-doic, yie mbuo cuotv daaih zipv yie mbuo nyei zingh nyeic. Zien-zien nor mv zuqc bun haaix nyungc zingh nyeic yie mbuo. Tin-Hungh nyei zingh nyeic bun yie mbuo duqv buangv hnyouv mi'aqv, mv baac se duqv deix baamh mienh orn hnyouv nyei zingh nyeic. Naaiv ndo wuov zoux leiz-baaix, ndo wuov aamx maiv nzoih lorqc. Naaiv ndo wuov liuz nyei benx yietc dauh ndo wuov fin-saeng njaaux ndo wuov fu'jueiv nyei fin-saeng, ninh yiem wuov ndiev sien lorh. Ninh nyei maa yiem, Uttaradik oc. Ndo wuov Uttaradik, ninh mbuo yiem naaic ndo wuov, mv baac ninh gengh hnamv haic Tin-Hungh. Ninh zorqv jienv ninh nyei ziangh hoc cuotv daaih caux jienv mingh dorh wuic, yaac maaih zingh nyeic baaux nzung, maaih zingh nyeic caux mienh muoz-doic gorngv waac, maaih eix luoqc gau, ndo wuov kuh liuz gengh ndo wuov zuoqc mienh yaac ndo wuov nyei siev duqv ganh nyei ziangh hoc juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Yie ziux mv kuaaiv fangx se mienh muoz-doic maaih deix mbuo buatc naaiv yie fiev ninh mbuo heuc loz fin. A'hneiv haic duqv caux loz zueiz jienv nyanc lungh aanx hnaangx gorngv waac. Ndau wuov nyei mbuo buatc loz fin ninh baaux nzung maaih zingh nyeic nyienz guitar baaux nzung, baaux ndau wuov baamh gen nzung camv nyei cuotv ndau wuov nyei YouTube. Ih zanc ninh duqv fungx ninh nyei maengc bun Tin-Hungh mi'aqv. Ninh mingh zoux gau gong ndau wuov ninh buangh zuqc nyei baengc ninh sienx gorngv Tin-Hungh mv njoux ninh nor, ninh mv maaih maengc ziangh taux ih hnoi aqv. Hnangv naaic ninh duqv zipv Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh nyei qaqv yiem ninh mingh buangh zuqc nyei sic yiem ninh cuotv Taiv deic mingh zoux gong yiem ganh norm dorngx. Hnangv naaic ninh nzuonx daaih ih zanc ninh fungx ninh nyei zingh nyeic caux jienv ninh mbuo dorh nzung, yaac caux jienv ndau wuov baaux nzung, aengx caux jienv ndau wuov nyei mbenc nzung daaih, ndau wuov nyei buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Naaiv se yietc dauh mienh buatc ninh nyei ziangh maengc duqv goiv yienc se naaiv mv dauh youz heuc loz fin. Naaiv se gu'nyuoz domh zuangx biauv, domh zuangx biauv gengh jangv haic orqc. Mbuo mangc naaiv yie mbuo zungv longc buo gouv nziex longc duqv i gouv mv bei hnangv fai zungv mv nangc maaih nziex ndau wuov biaa gouv longc duqv i gouv fai corc zeiz aengx maaih dorngx jangv nyei yiem naaiv. Hnangv naaic mbuo yiem Taiv deic mienh muoz-doic ninh mbuo koi wuic gauh camv naaiv ih zanc ninh mbuo longc mv norm domh zuangx biauv nyei dorngx koi wuic aqv. Fih hnangv nyei, ndau wuov yie njaaux yietc kang yietc kang ziangx liuz nor, yie bun nqoi ninh mbuo benx fiuv-guanh dorh ndau wuov waac-naaic mingh corngh, corngh liuz aengx juangc jienv taan mbuox yietc zungv taux ndau wuov mbuo haih juangc jienv longc haaix nyungc za'eix bun kuv fienx hiaangx yiem mbuo ganh nyei buonv-deic jiu-baang, liuz yiem buonv-deic jiu-baang hiaangx bieqc buonv-deic nyei mungv, buonv-deic nyei saengv, liuz mbuo nyei deic-bung, liuz hnangv haaix nor bun kuv fienx haih gormx lungh ndiev. Hnangv naaic yie dorh bieqc wuic nyei mienh corngh hnamv taux Tin-Hungh paaiv nyei waac bun mbuo dauh dauh maaih buonc bun kuv fienx gormx lungh ndiev liuz, tin-guoqv taux aqv. Tin-Hungh daaih zipv jiu-baang nzuonx tin-dorngh aqv. Hnangv naaic nor ih zanc weic kuv fienx corc maiv gaengh gormx lungh ndiev, maaih mienh camv haic maiv gaengh duqv sienx. Hnangv nor mbuo hiuv duqv gorngv mv gunv ih zanc maaih sic camv gau, mbuo hnoi-hnoi mangc ninh mbuo lungh ndiev nyei ndau wuov fienx gorngv taux ndau wuov deic-bung nzaeng, nzaeng deic-bung maaih ziex norm deic-bung mbenc jienv oix mborqv jaax, maaih deix zungv mborqv jienv jaax naaiv. Tin-Hungh yaac mv gaengh daaih siepv weic zuqc kuv fienx corc maiv gaengh gormx lungh ndiev. Hnangv nor mbuo oix bun baengh orn benx cuotv yiem mv norm deic-bung, yiem mv norm lungh ndiev nor, mbuo oix zuqc juangc jienv bun kuv fienx gormx lungh ndiev mingh liuz aeqv, Tin-Hungh oix daaih da'yietv siou jiu-baang, weic zuqc Yesu benx siang-laangh, jiu-baang benx siang-mbuangz. Yesu oix daaih siou jiu-baang ndaangc liuz aeqv, tin-guoqv cingx daaih ndau wuov setv mueiz daaih cingx daaih jiex. Hnangv naaic mbuo corc maaih gong camv nyei. Yiem Taiv deic yaac maaih mienh camv haic maiv gaengh duqv ndau wuov sienx. Yiem norm-norm guoqv, yiem Laauh deic, yiem ziex norm dorngx, Janx-Zei guoqv yaac maaih mienh dongh mv gaengh haiz jiex wuov. Dongh haiz jiex nyei wuov deix mbuo mv gorngv taux aqv. Ninh mbuo ganh hnyouv ngaengc, ninh mbuo mv oix sienx daaih mv sienx aqv. Mv baac corc maaih mienh camv haic maiv gaengh haiz jiex kuv fienx wuov. Hnangv naaic mbuo oix zuqc bun kuv fienx gormx norm-norm dorngx mingh liuz aeqv, Tin-Hungh cingx daaih daaih mv norm baamh gen. Naaiv se ndau wuov jiu-baang mienh bieqc wuic mienh oc, ninh mbuo gengh orn-lorqc haic, juangc jienv buoqc zaangc Tin-Hungh, juangc jienv baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh, maaih qangx yie mbuo juangc jienv hoqc, maaih qangx yie mbuo juangc jienv jatv. Ninh mbuo nyienz a'nziaauc, giuv game, zoux ziex nyungc kuh jatv gau yiem naaic wuic. Maaih deix ndau wuov juangc jienv hoqc, juangc jienv taan zoux ziex nyungc, buatc Tin-Hungh yaac caux jienv yie mbuo yiem, yiem norm-norm wuic zoux nyei gong. Aengx ziux ganh norm fangx naaiv se jiu-baang mienh dongh wuov bieqc wuic nyei mienh maaih buo norm guoqv, maaih Meiv Guoqv, maaih Taiv Guoqv, o, maaih biei norm guoqv, Meiv Guoqv, Taiv Guoqv, Laauh Guoqv caux Janx-Zei Guoqv. Yiem naaiv yaac maaih 11 laanh mienh yiem ndau wuov Janx-Laauv deic-bung daaih. Maaih ndau wuov 10 dauh yiem Hueic Maiv Kuox. Liuz aeqv, maaih dauh gorx ninh yiem Mungv Sing. Hnangv naaic yiem Laauh deic nyei maaih 11 laanh mienh daaih caux jienv bieqc wuic. Ninh mbuo haiz taux gorngv, o, mbuo maaih ndau wuov koi naaiv kuv fienx nyei wuic yiem naaiv Meiv Janv deic nor, yiem Janx-Laauv nyei mienh ninh mbuo yaac haih duqv daaih caux jienv bieqc wuic. Yie gorngv taux mbuo buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic, yie mv duqv ziux fangx bun meih mbuo mangc yiem ndau wuov, yiem Mungv Naan, yiem Mungv Naan nyei. Lungh hnoi yie mbuo njaaux, juangc jienv njaaux, juangc jienv taan Ging-Sou. Ndo wuov nyei lungh muonz nor, yie zunh doz nyei ziangh hoc, yie dorh mienh samx mangc taux ganh nyei hnyouv, ganh nyei maengc. Ninh mbuo hnangv haaix nor maaih buonc bun Tin-Hungh longc ninh mbuo yiem kuv fienx nyei gong. Da'yietv ninh mbuo oix zuqc yiem horpc caux Tin-Hungh. Liuz aeqv, se gorngv ninh mbuo maaih haaix nyungc ziqc zuiz Tin-Hungh, ninh mbuo maaih haaix nyungc zuiz fai maaih haaix nyungc nqaeqv jienv ninh mbuo caux Tin-Hungh, bun ninh mbuo nyei maengc maiv haih duqv njang-laangc nor, heuc ninh mbuo cuotv daaih nyiemc zuiz bun Tin-Hungh. Liuz aeqv, zorqv ninh mbuo nyei ga'naaiv buix, zorqv ninh mbuo kuonx kouv nyei jauv yietc zungv juix bun Tin-Hungh. Hnangv naaic yiem norm-norm dorngx dongh wuov yie duqv bun qangx mienh cuotv daaih goiv hnyouv nyiemc zuiz wuov, gengh buatc mienh camv gau cuotv daaih. Mv deix naaiv se yiem Zingh Haiv deic oc, maaih ziex dauh gengh nyiemv jienv cuotv daaih ndo wuov nyei gorngv taux ninh mbuo nyei jauv-louc, gorngv taux ninh mbuo ziqc zuiz Tin-Hungh, gorngv taux ninh mbuo nyei qiemx zuqc tengx nyei jauv. Mv deix mienh muoz za'gengh cuotv daaih nyiemv jienv, gueic jienv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, fungx ninh mbuo nyei jauv-louc bun Ziouv Tin-Hungh. Liuz yaac duqv zipv Tin-Hungh zorc ninh mbuo nyei hnyouv, duqv zipv Tin-Hungh bun siang-hnyouv qaqv ninh mbuo. Hnangv naaic buatc Tin-Hungh za'gengh zoux gong. Ndo wuov, yie mv maaih nzoih nzengc mv deix ndo wuov yietc zungv fangx, mv baac nziex gorqv-kaeqv maaih deix, mv deix gorqv-kaeqv maaih qangx nor meih aengx ndo wuov fungx deix daaih bun yie dongh wuov yiem mungv naan wuov deix wuov, yie mv duqv mv deix fangx mv baac gengh mbuo gorngv haic oc, gorqv-kaeqv oix gorngv deix fai ndo wuov gorqv-kaeqv ndo wuov nyei naaiv. Fin-saeng gorngv dorh mingh maah, fin-saeng gorngv dorh mingh oc. Fin-saeng gorngv dorh. Ndo wuov hitv dangh yie gorngv jienv mingh norm dorngx wuov, yie gorngv nzoih gorqv-kaeqv gunv wuov tengx jienv taan oc, weic zuqc mbuo oix bun yietc zungv jiu-baang mienh muoz-doic duqv buatc taux Tin-Hungh zoux nyei gong. Liuz aeqv, jiex daaih ziangx liuz naaic nor, yie mbuo haiz duqv longc deix qangx caux mienh muoz-doic nziaauc, yaac haiz hnamv haic ninh mbuo, jangx gau ninh mbuo. Mv dauh gorx naaiv ninh yiem ndo wuov Mungv Sing daaih. Wuov deix se mv deix naaiv ninh mbuo yiem Janx-Laauv deic-bung, yiem ndo wuov Hueic Maa Kuoc daaih. Hnangv nor yie mbuo juangc jienv aamx mv kuaaiv fangx se gorngv leih doic fai leih hiaang waac. Liuz aeqv, duqv juix ninh mbuo bieqc naaiv norm cie, juix ninh mbuo ndo wuov bieqc mv norm cie dorh ninh mbuo jiex ndo wuov, jiex ndoqv fai jiex ndaaih, jiex ndo wuov nyei Namh Korng ndaaih liuz aeqv, ninh mbuo haih duqv Maiv Korng wuov, liuz aeqv, ninh mbuo haih duqv nzuonx wuov haav Janx-Laauv deic-bung. Hnangv naaic mv norm cie dorh ninh mbuo ndo wuov mingh taux haav ndaaih hlen liuz, ninh mbuo bieqc nzangv da'nqaang nzuonx Janx-Laauv deic-bung. Haiz jangx taux ninh mbuo nyei, se gorngv mienh muoz-doic nqa'haav mbuo buatc mv deix fangx nor, mbuo Janx-Laauv nyei mienh muoz-doic yie mbuo jangx taux mbuo nyei oc. Zinh ndaangc, gorqv-kaeqv zinh ndaangc yie benx ndo wuov fu'jueiv nyei ziangh hoc yiem Korng Laan, taux ndo wuov วันเสาร์ วันอาทิตย์ fai leiz-baaix luoqc leiz-baaix cietv nor, yie yiem naaic Korng Dei bieqc nyungc cie faaux wuov jiex Korng Kongx ndoqc hlen mingh domh mienh zoux liangx-ndeic nor, corc ndo wuov mv duqv bieqc naaiv gu'nyuoz weic zuqc mienh zueiz buangv nzengc, yie zuqc faaux mingh nyau gu'nguaaic, nyau naaiv gu'nguaaic หลังคา, jangx duqv nyau naaiv gu'nguaaic หลังคา ziex nzunc. Ndo benx fu'jueiv nyei ziangh hoc nor haiz da'leng nyei. Ih zanc benx domh mienh daaih nor, o, sin sui haic, mv siaaux, maiv maaih banh zeic, faaux mingh nyau gu'nguaaic หลังคา mv duqv aqv. Liuz aeqv, ziangx liuz naaic ndo wuov Laauh deic nyei mienh nzuonx Janx-Laauv deic-bung liuz aeqv, Kaeqv Fuqv fin-saeng caux jienv yie mbuo aengx, mv gaengh nzuonx nor, maaih deix corc yiem jienv nyei, mv gaengh nzuonx nor, ndo wuov mbaih dorngx fangx mingh. Maaih deix Janx-Laauv nyei mienh caux jienv yie mbuo naaiv, yie mbuo mingh zoux leiz-baaix yiem I^maa^nu^el, caux I^maa^nu^el jiu-baang mienh ndo wuov zoux leiz-baaix yiem naaiv. Ninh mbuo leiz-baaix dorngh mv baac hlo haic, nzueic haic. Hnamv daaih yiem naaic Taiv deic nor, ndo wuov I^maa^nu^el caux Korng Laan jiu-baang, i norm jiu-baang se gomv daaih hlo nyei, yaac gomv duqv nzueic nyei. Hnangv naaiv ndo wuov Laauh deic nyei mienh muoz-doic yaac aengx caux jienv yie mbuo taux naaiv zoux norm leiz-baaix. Setv mueiz daaih maaih mv dauh gorx fai mv dauh youz, ninh yaac gorqv-kaeqv jangx duqv ninh nyei mbuox nyei aqv. Yie la'kuqv dien ninh mbuo, naaiv siouc nduqc benx la'kuqv dien ninh loh aqv. Setv mueiz daaih mv dauh gorx fai mv dauh youz mv bei ninh gorngv, o, ndo wuov nyei, caux ninh gorngv deix waac liuz, yie naaic gaax ninh nyei ndo wuov jauv-louc hnangv haaix nor, setv mueiz daaih nor ninh zungv mv gaengh duqv njoux. Ninh laaic ninh duqv njoux mi'aqv, ninh zungv mv gaengh duqv fungx maengc bun Tin-Hungh. Liuz ninh gorngv hnangv naaic nor, o, tov yie tengx ninh zipv buoz Yesu. Yie caux jienv Kaiv Fuqv Fin-Saeng yie mbuo dorh ninh bieqc mv norm qongx mingh liuz, yie aengx dorh mv dauh gorx fai mv dauh youz zipv buoz, zipv Yesu zoux ninh Njoux Ziouv. Yie an mv kuaaiv fangx naaiv bun mienh muoz-doic mangc, gorngv porv mengh nor mbuo mv bieqc hnyouv aqv. Yie an mv kuaaiv fangx naaiv weic zuqc yie buatc mv dauh gux, o, gorqv-kaeqv aqv, pleix fuc gau, mv dauh gux yie sienx gorngv ninh duqv 70, 80 nyei mienh aqv. Ninh gengh jangx duqv longx gau, liouc gau, mv dauh dorc baaux nzung, mv dauh dorc baaux jienv nzung mingh, ninh ndo wuov, uv gan jienv nzung mingh, ninh haih zoux duqv kuh mangc gau, uv buoz uv zaux ndo wuov nyei hmien mueic la'haaix zoux daaih puix duqv horpc gau gan jienv naaiv nzung mingh. Yie mv buatc jiex haaix dauh m'sieqv dorn ndo wuov hnyangx-jeiv ndongc mv dauh gux naaiv gox, ndongc naaic nyei jangx duqv, hnyouv jangx ndongc naaic nyei longx, yaac bungx laangc gau, ndo wuov cuotv mingh, ndo wuov nyei hnamv Tin-Hungh daaih buoqc zaangc Tin-Hungh yiem ndo wuov Meiv Guoqv nyei waac heuc body worship. Naaiv dorh mbuo nyei buoz zaux daaih uv jienv, gan jienv nzung mingh ndo wuov buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Naaiv gengh maaih yietc norm longx haic nyei kuv nyungc zeiv yiem naaiv. Liuz naaiv ziux norm fangx yiem naaiv, naaiv yie mbuo yiem ndo wuov homestay, yiem homestay mangc mingh wuov ngaanc bung, ndo wuov naaiv ninh mbuo zoux nyei ndeic, ninh mbuo daaih zoux ndeic daaih naaiv benx yietc norm ndeic-liuh yiem naaiv. Ndo wuov buatc gemh dauh maeng, gemh dauh nzueic gau, norm ndo wuov homestay coffee haic gorqv-kaeqv mbuo gong camv daaih mv duqv yiem lauh yietc deix, mv duqv za'gengh duqv nziaauc ndongc haaix camv, mv baac buatc ndo wuov norm homestay gengh nzueic nyei, yaac maaih view mangc dorngx dauh nzueic longx gau. Liuz nor nzunc nyei ziangx liuz naaic yie mbuo aengx jiex jauv. Naaiv se benx deix jiex jauv nyei fangx oc. Mv zeiz ndo wuov yie zungv jangx mv duqv mv norm dorngx mv norm laangz naaiv yie mbuo jiex jauv. Bang Maiv O nor. Bang Maiv O nor. Bang Maiv O oc. Bang Maiv O laangz. Bang Maiv O. Naaiv benx yietc norm mbuo mienh laangz hlo nyei laangz liuz naaiv norm laangz nyei se maaih mienh gaengh sienx Ziouv camv nyei, maaih ziex dauh ndo wuov mienh yiem norm laangz naaic nduov zoux ndo wuov hungh jaa gong la'haaix hlo nyei mienh yiem norm laangz nor camv haic. Kaeqv Nquenc, mbuo hiuv dangh daaih hiuv duqv Kaeqv Nquenc fin-saeng ninh daaih yiem naaiv. Ok. Naaiv se ndo wuov buatc jiex jauv, buatc mbuo mienh kungx buatc pou-tong naaic kungx buatc Janx hnangv oc, buatc Janx baav ga'naaiv maaic ndau jauv-hlen. Mv nzunc taux norm dorngx, o, naaic mienh nyei, buatc zuqv jienv mienh la'houc nyei. Yie mbuo dingh njiec daaih, yie ziouc tiux jiex jiex jauv mingh caux wuov dauh dorc gorngv waac, buatc ninh maaic ga'naaiv, maaic biouv lorz haaix, maaic ndo wuov hello, ninh mbuo ganh zuangx daaih nyei hello dorn faix nyei nzueic nyei. Meih caux ninh ndo wuov gorngv waac jiu tong liuz aeqv, mv deix yaac ndo wuov nyei ganh deix, ndo wuov maaic ga'naaiv fih hnangv nyei. Mv dauh dorc mv hiuv duqv ninh nyei mbuox, mv baac naaiv Kaeqv Fuqv fin-saeng zorqv norm fangx nzueic gau. Ninh mbuo mienh se jienh congx-congx, ninh nyei m'zing yaac henv nyei, nanv jienv congx yiem wuov congx. Yie mbuo taux ninh zorqv congx an njiec liuz caux yie mbuo gorngv waac. Buatc mbuo mienh jiex jauv, mbuo mienh zorng-zuqv nyei jauv gengh ndo wuov zoux bun mbuo mienh lengc Tin-Hungh, lengc jeiv nyei mbenc mbuo Iu-Mienh naaiv fingx. Mbuo nyei waac yaac lengc maiv doix mienh camv, mv doix Janx nyei. Mbuo nyei zorng-zuqv yaac ganh nyungc. Mbuo yietv jiex jauv jiex mienh laangz haaix norm dorngx mbuo yietv buatc nor mbuo hiuv duqv gorngv, o, naaiv mbuo mienh aqv. Yietv buatc zorng-zuqv nyei jauv mbuo ziouc hiuv duqv gorngv naaiv benx mbuo mienh. Liuz za'naaic haih cuotv ninh caux ninh mbuo jiu tong gorngv waac nziaauc. Liuz aengx maaih dauh dorc, ninh beu jienv nqorngv-beu mv baac se zuqv janx lui-houx, yaac mienh. Ninh yaac maaic biouv yiem, maaic ga'naaiv yiem naaiv. Laaix jiem fin-saeng, Kaeqv Fuqv fin-saeng caux yie, yie mbuo tov caux ninh aamx kuaaiv fangx. Liuz Kaeqv Fuqv fin-saeng yaac bun norm naaiv bungx ndo wuov dienx taaih, muangx dienx taaih, maaih loz Ging-Sou, siang Ging-Sou, maaih zunh doz, maaih nzung ziex nyungc yiem mv norm ga'naaiv ndo wuov bun ninh, buatc ninh ndo wuov a'hneiv nyei. Ba'kaeqv mv dauh m'sieqv dorn, ba'kaeqv hiuv duqv ninh nyei fai? Ninh heuc hnyouv oc. Mv hiuv duqv ninh oc, mv duqv ninh heuc hnyouv mv bei se la'kuqv nyei. Mv baac ninh mbuo hiuv duqv mbuo nyei, ninh mbuo mangc muangx dienx taaih nor, ninh mbuo hiuv duqv mbuo. Buatc mbuo taux wuov nor, ninh mbuo gorngv, Ei, mbuo naaic yiem wuov dienx taaih wuov mv zeiz? Ninh yie gorngv, Mv zeiz saah. Ninh mbuo longc qaqv samx mangc gorngv, Mangc mangc, zeiz nyei lorqc, mbuo naaic buo dauh deix yiem wuov dienx taaih niaa. Ninh mbuo mv gaengh hiuv duqv Ziouv oc, deix naaiv ninh mbuo mv gaengh sienx Ziouv. Hnangv naaic mv deix se ninh mbuo mv gaengh hiuv duqv Ziouv nyei mienh mv baac benx mbuo Iu-Mienh. Liuz mv baac muangx dienx taaih nyei, kaeqv fuqv fin-saeng nor ninh mbuo gauh zieqv duqv. Hnangv naaic nor ninh gorqv-kaeqv yaac bun norm mv nyungc ga'naaiv ninh mbuo muangx. Hnangv naaic hnamv jienv gorngv mbuo daux gaux weic ninh mbuo oc. Ih zanc mbuo jiex jauv buatc ninh mbuo hnangv nor mv gaengh sienx, diex hnoi nqa'haav hingv se njiec ninh mbuo haih fungx ninh mbuo nyei maengc bun Ziouv Tin-Hungh. Aengx jiex daaih ndo wuov yie oix mangc haic gemh dauh, yie hnamv daaih mienh muoz-doic yaac oix. Hnangv naaic nor yie aengx ziux deix gemh dauh bun mbuo mangc, ninh mbuo zoux liangx-ndeic nyei mienh, mv gunv ndongc haaix go, ndongc haaix kouv, ndongc haaix aqc, zorng ndongc haaix juiz, ninh mbuo yaac daaih oix zuqc nyorng mingh taux wuov mingh zuangx ga'naaiv. Maaih deix zungv liemh mv maaih ndau daaih zuangx ga'naaiv. Dongh wuov maaih buonc duqv deix baav ndau daaih zuangx ga'naaiv nor, ninh mbuo daaih oix zuqc ndongc haaix kouv yaac oix zuqc zoux. Mv zoux mbuo daaih mv duqv nyanc aqv. Nor gengh haiz korv-lienh nyei. O, naaiv dongh jang gorngv taux wuov homestay wuov, gengh nzueic haic. Ninh mbuo zoux daaih yiem nyei kaeqv biauv, yie yaac mv duqv ziux lorqc, mv baac ndo wuov yiem jienv ndau ga'hlen naaiv ndo wuov bun mienh mingh souv nziaauc nyei dorngx yiem naaic, hitv kuonx hopv wuom nyanc ga'naaiv. Yie mbuo nyei guanh jiex jauv liuz, yie mbuo maaiz duqv deix hlauv ndongh hnaangx. Yie yietc dauh se cei haic ndo wuov hlauv ndongh hnaangx mingh taux wuov mingh caux jienv ninh mbuo nyanc biouv nyanc hlauv ndongh hnaangx yiem naaiv. Yie mangc taux mv deix fangx nor, gorqv-kaeqv yie haiz jangx gau mbuo nyei trip, jangx gau mbuo juangc jienv zoux nyei gong gengh haiz mv haih la'kuqv. Fin-saeng gorngv taux maaih buo dauh ndo wuov, buo dauh muoc orqc, zueiz jienv huaav ga'ndiang ga'ndiev wuov buo dauh muoc nor, ninh mbuo gengh njiec norm saengv, maaih ninh mbuo za'gengh hnamv haic Tin-Hungh yaac hnamv haic dienx taaih. Ninh mbuo za'gengh daaih go nyei oc. Ninh mbuo cie yaac mv maaih nor, ninh mbuo geh ndo wuov tiux jauv nyei cie, ndo wuov jauv nyei cie, ndo wuov siou nyanc nyei cie wuov, daaih dang jienv ndo wuov jauv nor, yie mbuo mingh taux buangh ninh mbuo nor, zipv jienv ninh mbuo aengx daaih wuic lorqc. Ninh mbuo za'gengh caux jienv mbuo koi wuic ziex hnoi ziex hnoi nyei. Deix buo dauh muoc za'gengh hnangv, ninh mbuo yiem Lamh Baang oc, Lamh Baang. Gorqv-kaeqv zeiz nyei, yie haiz peix fuc gau ninh mbuo, ih zanc mv dauh caux mv dauh, aengx caux mv dauh, wuov deix buo dauh muoc haiz gorngv ndo wuov nyei dienx taaih maaih wuic yiem haaix, ninh mbuo haiz fienx liuz ndongc haaix go ndongc haaix aqc, ninh mbuo yaac daaih lorz taux buatc. Liuz lorz buatc yie mbuo daaih heuc ndo wuov nyei mingh zipv ninh mbuo, ninh mbuo yiem ndaamv-jauv zuov jienv, mv gunv zuov ndongc haaix lauh, ndongc haaix kouv, ndongc haaix jorm, ninh mbuo yaac longc noic zuov. Zuov taux yie mbuo mingh taux wuov mingh, zorqv jienv ninh mbuo liuz aeqv, cingx daaih aengx dorh jienv ninh mbuo mingh bieqc wuic. Bieqc taux wuic yie buatc ninh mbuo longc hnyouv gauh muangx gorqv-kaeqv aqv. Gengh buatc ninh mbuo longc noic longc hnyouv gauh muangx. Gengh aqc duqv lorz mienh ngorc ndo wuov oix haiz Tin-Hungh nyei waac fai ndo wuov kuv fienx nyei gong gengh aqc duqv lorz mv duqv mienh hnangv ninh mbuo mv deix buo dauh m'sieqv dorn. Fin-saeng ninh mbuo muangx liuz fin-saeng ninh mbuo a'hnoi naaiv zeiz a'hnoi orqc, ninh mbuo heuc daaih yie, heuc daaih mbuo yie gorngv ninh mbuo mingh zunh kuv fienx mi'aqv loh, fin-saeng. Ninh mbuo mingh ga'norm laangz, mingh zunh kuv fienx. Ninh gorngv haih gorngv lorqc, mv baac daaih gorngv dongh ndo wuov yie haih gorngv deix hnangv nor. Naaiv wuov deix maaih mienh haiz oix muangx Tin-Hungh kuv fienx camv nyei nor, ninh, naaiv yie heuc yie fungx ndo wuov, fungx duqv i buo norm ndaaih bun ninh, ninh dorh jienv deix buo norm ndaaih bun norm laangz mienh mi'aqv. Ninh za'gengh daaih mingh hnangv ei fin-saeng gorngv njaaux yie wuov wuic nor, zuqc mingh zunh kuv fienx, ninh za'gengh mingh mi'aqv loh. Ninh daaih jienv deix naaiv. Longc hnyouv haic, longc hnyouv haic gorqv-kaeqv taan deix. Naaiv nor deix mbuo maaih coc buangh ninh mbuo nor, mbuo gengh zoux duqv longx haic. Mbuo a'hneiv ninh mbuo, Tin-Hungh yaac a'hneiv ninh mbuo. Mv nzunc yie dorh mbuo biu jiex mingh ndau wuov nyei Laauh deic wuov bung. Naaiv se Lai Jiem fin-saeng caux yie. Yie mbuo daaih taux naaiv ninh mbuo gapv-jaaix, yie mbuo zuqc zoux sou daaih ndau wuov niouv cie bieqc Laauh deic, yiem wuov Zingh Korng wuov bung mingh. Lai Jiem fin-saeng ganh niouv ninh nyei cie. Yie mbuo taux naaiv zoux sou lauh gau, janx gengh, janx zoux gong zoqc daaih, zoux gong donc daaih, yie mbuo longc liuz buo norm lengh ziangh hoc zoux sou, ndau wuov zoux ziangx sou, baamh ziangx gaax liuz aeqv, cingx daaih zuov lauh gau cingx daaih duqv jiex. Liuz nor yie mbuo naaiv se ndau wuov gapv-jaaix nyei, ninh mbuo immigration zoux gong nyei dorngx. Yie mbuo duqv jiex mingh, mingh taux ndau wuov nyei naaiv Luangh Namh Taa hmuangx aqv. Mingh taux wuov za'gengh hmuangx aqv. Zanc kuaaiv fangx naaiv dingh ndorm aamx daaih. Mingh taux wuov hmuangx nzengc aqv. Liuz aeqv, mingh buangh naaiv Zanh Yunh fin-saeng. Zanh Yunh fin-saeng dongh yiem naaiv mbu'ndongx wuov dauh. Naaiv Lai Jiem fin-saeng ih zanc wuov dauh youz naaiv ninh heuc Loz Hnyungv benx ninh daaih hoqc Ging-Sou caux Wuonh Kuon fin-saeng. Naaiv se Yauh Fuqv fin-saeng nyei ong-daa. Ndau wuov gauh waac mangc gaax, dauh beiv la'kuqv mv jangx guon qiex meih, guon dangh ninh mbuo qiex oc. Liuz, yie ziux, dangh yie aengx ziux muonc deix taux norm biauv bun meih mbuo duqv hiuv. Mingh taux wuov hmuangx aqv, mv baac ndau wuov nyei duqv buangh naaiv Zanh Yunh fin-saeng. Naaiv se ninh gu'nguaaz fun, Lai Jiem fin-saeng naaiv ndau wuov Yauh Fuqv fin-saeng nyei ong-daa. Naaiv dongh jangx gorngv daaih youz heuc Loz Hnyungv benx ninh daaih hoqc Ging-Sou caux Wuonh Kuon fin-saeng. Yie mbuo caux ninh mbuo nyanc donx hnaangx, nyanc donx hnaangx yiem naaiv liuz aeqv, daaih mangc taux ninh, yie mbuox deix mienh muoz-doic duqv hiuv liuz se gorngv mienh muoz-doic mbuo ndau wuov maaih hnyouv fai maaih buonc oix dengv taux nor, ndau wuov nyei deix jiu tong caux Zanh Yunh fin-saeng fai caux yie yaac duqv nyei. Ninh mbuo i hmuangv ndau wuov nyei koi hnyouv jangv gau, zipv ndau wuov jiu-baang mienh nyei fu'jueiv, maaih deix sienx caux maaih deix ndau wuov mv sienx, laangz zaangc mienh nyei fu'jueiv. Daaih ih zanc mv norm biauv naaiv, ih zanc mv norm biauv naaiv ndau wuov mbuo mangc yiem ga'nyiec nor, ndau wuov nyei nzueic nyei, mv baac gu'nyuoz nor ndau wuov zengv loz camv nyei. Ninh mbuo zipv 30 lengh nyei fu'jueiv daaih yiem ih zanc mv norm biauv naaiv weic zuqc yiem wuov jiex ninh mbuo nyei laangz, ninh mbuo nyei laangz naaic ndau wuov สวนยา caux nqaanh mbong. Yiem naaic gengh njiec mungv go gau, njiec mungv aqc gau, jauv taux duih mbiungc nyei ziangh hoc naaic jauv gengh ndorngh gengh dongz naaic maiv haih mingh mv duqv, gengh kouv dingc aqv. Liuz aeqv, bun fu'jueiv dongh wuov ninh mbuo oix doqc sou wuov deix haih duqv njiec naaiv daaih dingh jienv ih zanc mv norm biauv. Dingh jienv norm biauv liuz aeqv, ninh mbuo mingh doqc sou yiem naaiv mungv, yiem naaiv Luangh Namh Taa gu'nyuoz. Yiem zanc mv norm dorngx naaiv yaac gengh ndau wuov jangv deix nyei mv baac kouv nyei, aqc nyei, mv mbienc yietc deix. Naaiv ninh mbuo zouv nyanc zouv hopv nyei dorngx. Naaiv ninh mbuo an wuom yiem naaiv, ninh mbuo naaiv ninh mbuo nyei hnaangx-caeng, hnaangx-siepc, ninh mbuo siepc naaiv, ninh mbuo zouv nyanc zouv hopv nyei dorngx yiem naaiv 30 lengh nyei fu'jueiv. Naaiv ninh mbuo nyei caeng-dangx an ga'naaiv nyei dorngx gengh buatc ninh mbuo kouv nyei. Ninh mbuo zorqv zaangh daaih ndau wuov gapv jienv buov douz fu'jueiv 10 lengh hnyangx, nduoh 10 hnyangx yaac haih zouv lai zouv hnaangx aqv. Ninh mbuo ganh haih zouv nyanc aqv. Yiem naaiv gu'nyuoz ndau wuov maaih camv dauh nyei buatc camv nyungc nyei ninh mbuo mv mbienc nor, yie mbuo i hmuangv duqv ndau wuov nyei tengx deix nyaanh ninh mbuo maaiz i ziex norm ndau wuov dongh wuov douz-louh, douz-louh daaih bun ninh mbuo zouv nyanc caux ndau wuov maaiz deix ndau wuov ga'naaiv nyanc daaih bun ninh mbuo hmei nzauv la'haaix, sa mbuv nzoqc la'houc la'haaix nor, yie mbuo duqv maaiz deix ga'naaiv daaih bun ninh mbuo longc mv baac buatc ninh mbuo gengh aqc nyei, ninh mbuo juangc jienv yiem. Ninh mbuo ndau wuov 30 lengh dauh naaic daaih bueix, daaih ndau wuov gengh mbaih jienv bueix hnangv. Maaih deix daaih siang nyei gu'nyuoz horngc qongx naaic buangv nzengc maiv dorngx bueix nor, ninh mbuo zuqc bueix ga'nyiec, bueix ga'nyiec yangh jauv nyei dorngx wuov, lungh muonz bueix naaic, lungh hnoi siou jiex ninh mbuo ga'naaiv an jiex gu'nyuoz ninh mbuo nyei gen. Gengh buatc ninh mbuo yiem duqv kouv nyei yaac yiem duqv aqc nyei. Zanh Yunh fin-saeng ninh mbuo nzou norm biauv yietc hnyangx bun zuqc 2400 ndorn Meiv-Guoqv nyaanh norm bei. Mv baac ninh yaac lorz mv duqv, mv maaih haaix norm gorn, mv maaih haaix norm tunv daaih tengx ninh. Ninh mbuo ndau wuov ganh ei ninh mbuo nyei hmuangv doic nyei caux jienv jiu-baang gapv deix daaih ndau wuov tengx deix fu'jueiv hnangv. Nor gengh buatc ninh mbuo zoux duqv gong longx haic yiem naaiv. Ziangx yiem ndiev mungv liuz yie mbuo faaux jiex mienh laangz, yie mbuo faaux สวนยา, faaux สวนยา nyei ziangh hoc nzueic gau, yiem ga'hlen buatc ndau wuov ninh mbuo zuangx mbiauh zuangx maeqc ndau wuov nyei gengh maeng ndiev nzueic haic. Nor yie mbuo jiex jauv nyei ziangh hoc ndau wuov caangv jienv aamx nor, aamx duqv kuaaiv baav fangx naaiv, yietc kuaaiv fangx dongh wuov mbuo mienh zoux nyei ndeic, mbuo buatc norm ndeic-liuh yiem naaiv. Ndau wuov nyei yiem go nyei mangc nor, mangc njiec ndiev naaiv benx ndau wuov nyei mienh laangz yiem naaiv. Mbuo maaih deix daaih zoux liangx-ndeic yiem mv jiex zorng, yiem mv jiex mbong, gengh yiem mv jiex mbong, yiem mv jiex mbaiv, maaih deix naaic mingh duqv go, mingh duqv hlang gau, gengh juix gau, hiuv duqv ninh mbuo zuangx duqv ga'naaiv daaih hnangv haaix nor dorh duqv njiec taux wuov ndiev domh jauv mv bei, gengh buatc ndau wuov mv mbienc yietc deix. Dorh yie mbuo mingh nyei mienh, jauv zaangc nyei mienh naaic gengh ndau wuov kouv gau, cie naaic mingh ziex nzunc naaic daaih gorqv jienv ngoic-ngoic nyei wuom-baamc ndorngh dongh dongx nyei, gengh mbeu faaux ndortv njiec ndau wuov nyei fengx wuov bung, fengx wuov bung, guaeqv bung, guaeqv bung nyei. Mv baac se laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv mingh taux dorngx mingh. Naaiv se ndau wuov Zanh Yunh fin-saeng nyei biauv. Naaiv yie mbuo mingh taux naaiv ndau wuov nyei สวนยา, สวนยา ndau wuov laangz. Naaiv se Zanh Yunh fin-saeng nyei biauv. Ninh mbuo yiem naaiv gengh zuqc hungh jaa gengh borqc ninh mbuo camv haic, mv zeiz benx bungx nqoi nyei dorngx. Ninh mbuo zinh ndaangc gapv nyaanh daaih ndau wuov nyei gomv leiz-baaix dorngh, zorqv ga'ndiev qorng zeiv zoux ziangx nzengc, liepc caa liepc qorng faaux nzengc daaih. Liuz aeqv, maaih mienh gox hungh jaa gorngv, Ov, naaiv ndau wuov nyei mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh gomv leiz-baaix dorngh aav lamh ziangx aqv. Liuz nor hungh jaa ziouc ndau wuov faaux daaih, zorqv ninh mbuo nyei ndiangx yietc zungv nzueic nyei ndiangx, dongh ndiangx-siqv nzueic nyei ndiangx wuov, maaih jaax-zinh nyei ndiangx, zorqv ninh mbuo nyei ndiangx bienh nzengc mingh. Liuz aeqv, zorqv ninh mbuo nyei biauv mborqv, zorqv leiz-baaix dorngh mborqv mbaang nzengc, mborqv waaic nzengc, cenv guangc nzengc. Yiem naaic daaih ninh mbuo yaac daaih mv maaih leiz-baaix dorngh aqv, mv haih gomv duqv leiz-baaix dorngh aqv. Hungh jaa daaih mv bun leiz ninh mbuo gomv. Liuz nor, Zanh Yunh fin-saeng mv haih fungc zoux, ninh ganh gomv ninh nyei, gomv norm ndau wuov biauv daaih liuz aeqv, ninh mbuo yaac yiem naaiv liuz aeqv, longc zanc norm biauv naaiv ndau wuov benx leiz-baaix dorngh caux jienv duqv bun jiu-baang mienh daaih buoqc zaangc Tin-Hungh yiem naaiv. Yiem naaiv gu'nyuoz, yiem naaiv gu'nyuoz mbuo, se ninh zorqv ziepc nzaangc jaax jienv naaiv, ninh mbuo jiu-baang mienh taux leiz-baaix hnoi daaih gapv zunv doic yiem naaiv ndau wuov buoqc zaangc yiem ninh nyei biauv. Ninh se benx ndau wuov laengz zingh Tin-Hungh bun ninh mv daan benx fin-saeng yiem norm laangz hnangv, mv baac ninh mbuo yaac duqv ginv ninh daaih benx ndau wuov yietc dauh domh bieiv, gunv taux yietc zungv buoqc zaangc nyei jauv yiem naaiv หลวงน้ำทา. Yiem naaiv หลวงน้ำทา saengv ndau wuov ninh benx yietc dauh zoux hlo nyei mienh mangc njiec taux ziex fingx dongh yiem buoqc zaangc Tin-Hungh mv bung. Liuz nor ninh maaih deix ndau wuov, maaih deix lingc fai maaih deix hangh dauh yiem naaic bung. Liuz nor yie mbuo zoux leiz-baaix, yie mbuo taux nyei hnoi naaic se ndau wuov mv zeiz leiz-baaix luoqc leiz-baaix cietv la'guaih ndau wuov jangx mv duqv, duqv leiz-baaix nyeic bei, leiz-baaix nyeic bei leiz-baaix faam bei yie mbuo taux. Taux daaih liuz nor naaic muonz ninh mbuo heuc jiu-baang mienh daaih zoux leiz-baaix, heuc jiu-baang mienh daaih gapv zunv liuz aeqv, zungv mv gaengh duqv ndau wuov jiez gorn zoux leiz-baaix aqv, janx-baeng daaih. Janx-baeng ziouc daaih taux ga'nyiec maengx daaih. Ninh mbuo janx-baeqc-miuh haiz gorngv yie mbuo daaih, maaih deix fangx nor yie mv duqv ziux, zuqc lungh muonz zanc ninh mv nangc njang, yie daaih mv ziux, ndau mv bungx bun mbuo mangc. Janx-baeng daaih taux nor, ndau wuov nyei, oix mangc yie mbuo nyei passport. Yie mbuo zorqv, yie mbuo i hmuangv zorqv yie mbuo nyei passport, Lai Jiem fin-saeng caux Yauh Fuqv fin-saeng nyei ong-daa zorqv ninh nyei passport daaih bun janx-baeng mangc. Yie mbuo laaic gorngv dangh ninh mbuo zunc yie mbuo cuotv naaic laangz aqv. weic zuqc ninh mbuo nyei leiz naaic jienv haic, ninh mbuo mv bun ganh norm guoqv nyei mienh daaih zunh doz yiem naaic laangz gu'nyuoz. Yietc norm laangz naaic zungv, mv norm laangz nyei fin-saeng zungv mv haih mingh wuov norm laangz ndau wuov zunh doz. Hnangv nor ninh mbuo nyei leiz naaic jienv gau. Yie mbuo ndau wuov mbenc jienv zoux leiz-baaix, Zanh Yunh heuc yie taan Ging-Sou naaic muonz, yie nzauh heix ndau wuov janx-baeng ndau wuov zunc yie mbuo cuotv laangz bei, zungv hmuangx nzengc aqv, zunc yie mbuo cuotv laangz nor mv hiuv duqv mingh haaix aqv. Nor weic zuqc gengh yiem lengh gau, yiem naaic ndiev mungv faaux ninh mbuo nyei laangz naaic gengh faaux duqv kouv gau, faaux duqv aqc gau. Yie nzunc naaic ndau wuov nyei cie zaeqv jienv duih mbiungc daaih jauv ndorngh ndorngh dongh dongx nyei zungv laaic maiv haih mingh mv duqv. Mv baac se laengz zingh Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic bun deix janx-baeng mangc liuz yie mbuo nyei passport, janx-baeng za'naaic mingh yaac ndau wuov bun yie mbuo duqv baengh orn njien-youh nyei caux jiu-baang mienh zoux leiz-baaix, zoux baac leiz-baaix liuz janx-ba'miuh yaac daaih muangx ndau wuov zunh doz, yaac daux gaux weic ninh mbuo hnangv naaic, caux jienv ninh mbuo nziaauc hmuangx nyei, nziaauc hmuangx nyei. Yie ziux kuaaiv fangx ndau wuov nyei bun mienh muoz-doic mangc. Naaiv ndau wuov Zanh Yunh fin-saeng nyei biauv, naaiv ninh mbuo nyei gen oc, ninh mbuo ndau wuov maaih i buo qongx gen. Naaiv ninh mbuo i hmuangv nyei gen. Yiem ninh mbuo i hmuangv nyei gen ndaangc naaiv ninh an jienv mv kuaaiv piux naaiv. Naaiv yie oix bun mbuo mangc naaiv. Mv kuaaiv piux naaiv laengz ngaengc waac nyei piux. Naaiv dongh wuov 2018 yie mbuo duqv mingh koi cai-doix wuic yiem Taiv deic, yiem naaic ndau wuov Zingh Haiv, yiem Meiv Janv deic nyei ndau wuov i hmuangv laengz ngaengc waac nyei piux. Nor Zanh Yunh fin-saeng mbuo i hmuangv duqv bieqc wuic liuz duqv kuaaiv piux daaih dorh nzuonx daaih naetv jienv ninh mbuo nyei gin-gaengh ndaangc, benx yietc norm zorng-zengx bun ninh mbuo jangx taux gorngv ninh mbuo duqv dorng jienv mienh camv, dorng jienv Tin-Hungh laengz ngaengc waac, yiem i hmuangv juangc jienv longc dorng jaa taux guei seix, cuotv liuz ndau wuov maaih dauh ndau wuov nzuonx seix nor, dorng jaa nyei jauv mv maaih leiz caeqv nqoi. Naaic dongh mv kuaaiv ndau wuov piux naaiv ninh mbuo naetv jienv ninh mbuo nyei gin-gaengh ndaangc bun yie buatc, o, naaic dongh wuov zanc yie mbuo bun nyei piux niaa nor, yie daaux faaux daaih bun mbuo mangc. Naaiv ninh mbuo laengz ngaengc waac nyei piux. Dongh mv norm cie naaiv, dorh yie mbuo yiem wuov ndiev Luangh Nam Taa faaux jiex suonx yaa, gengh jiex nzunc naaic haiz hnangv jaax cie haih guatv nyei nor, haiz gu'nyuoz naaic hnangv jaax mbui gau, ndau wuov hnangv jaax hlieqv naaic guatv nzengc fai ngau nzengc nor. Mv baac gengh henv haic, dorh jienv yie mbuo faaux mbong, faaux deix zorng mingh taux dorngx mingh. Liuz aeqv, naaiv se ndau wuov suonx yaa, ndau wuov mbuo mienh laangz oc. Naaiv se ndau wuov laangz zaangc mienh daaih pou-tong daaih hnangv nor hnangv. Ga'ndiev ndau daaih nie mbung ninh mbuo yiem nyei dorngx maaih deix se dorh xi mangh daaih wuotc jienv, dongh wuov maaih wuov deix, maaih deix nor liemh xi mangh yaac daaih mv maaih aqv. Daaih corc zeiz yiem jienv nie mbung, biauv gu'nyuoz ting daaih benx ndau wuov nie mbung. Ndau wuov nyei gorx-kaeqv, lai gengh maaih zingh nyeic haic. Ninh mingh taux wuov maaih i buo dauh fu'jueiv ndau wuov caux ninh gorngv waac nziaauc, ninh caux ninh mbuo gorngv waac, ninh bun ขนม ninh mbuo nziaauc nziaauc dangh liuz aeqv, ninh ndau wuov nyei caux ninh mbuo nyienz a'nziaauc, nyienz dangh liuz wuov dauh yaac daaih, wuov dauh yaac daaih. Daaih dangh liuz nor ninh mbuo gorngv ndau wuov nyei, meih heuc yie mbuo daaih buangh taux meih naaic, meih maaih haaix nyungc bun yie mbuo nor? Ndau wuov ninh daaih buangh yie, yie gorngv mbuox ninh, o, njongc deix mingh ndau wuov maaiz deix dorngh gaam bun ninh mbuo nor. Ninh ziouc ndau wuov nyei mingh maaiz duqv deix ndau wuov ขนม daaih bun deix fu'jueiv liuz, deix fu'jueiv ziangh laangz fu'jueiv taux daaih daaih huing jienv ninh, ninh mbuo baaux nzung, ninh dorh wuov deix nyienz game baaux ndau wuov nzung nangv lo haaix, ziangh laangz nyei fu'jueiv ziouc daaih huing gormx nzengc ninh. Naaiv benx yietc norm orn-lorqc haic nyei qangx bun deix fu'jueiv. Ziex hnyangx naaiv mv maaih, ninh mbuo mv la'guaih duqv mienh dorh jienv ninh mbuo maaih yietc nyeic nyei orn-lorqc nyei baaux nzung ceng Tin-Hungh fai njien-youh a'hneiv nyei oc. Naaiv muonz gengh buatc ninh mbuo nauz nyitc gau, lai gengh maaih mv norm zingh nyeic. Liuz nor, yiem naaic ziangx liuz yie mbuo aengx mingh ganh mbong. Naaiv se ndau wuov gorngv benx jiu-baang, mv baac ninh mbuo mv haih gomv leiz-baaix dorngh liuz, naaiv buonc mienh longc ninh mbuo ganh nyei biauv daaih ndau wuov bun jiu-baang mienh daaih buoqc zaangc. Naaiv se ndau wuov yiem naaiv gu'nyuoz maengx, ninh mbuo se daaih mienh yiem nyei biauv, mv baac nor ninh mbuo dorh, ninh mbuo bun mienh bieqc daaih yiem naaiv zoux leiz-baaix. hepc nyei, mv ndongc haaix jangv, mv baac se daaih gaux duqv yiem wuov nyei mienh. Yiem mv norm laangz ndau wuov mv nangc bieqc hnyouv ga'kaeqv aac, ndau wuov nyanc hopv nyei jauv fai wuom nyei jauv mv bei, ninh mbuo maaih ndau wuov mienh mv haih gorngv waac. Mv dauh yietc dauh i dauh buo dauh maaih camv dauh nyei, maaih zengv maaih camv dauh nyei mienh, ndau wuov mv haih gorngv waac. Hnangv mbuo gorngv wuov benx ga'naaiv hngongx wuov, maaih camv dauh nyei, mv norm laangz nyei mienh mv duqv wuom mv bei, ndau wuov nyanc hopv nyei jauv haaix nyungc mv bei gengh zoux bun camv dauh gau. Zanc naaic ndau wuov benx ga'naaiv hngongx. Yie mbuo aengx mingh ndau wuov saau laangz, ndau wuov nyei zanh yunh, naaiv zanh yunh fin-saeng dorh jienv yie mbuo mingh saau laangz naaiv ndau wuov nqaanh mbong, weic zuqc yie yietc dauh oix mingh mangc haic mbuo mienh nyei dorngx dauh nor, ninh dorh jienv yie mbuo ndau wuov saau laangz faaux mingh mangc mbuo mienh nyei biauv. Naaiv zanh yunh nyei m'sieqv dorn oc, ndau wuov kuv ninh nyei mbuox mi'aqv. Yiem ninh mbuo daaih dongh zoux duqv biauv longx wuov deix naaiv naaiv weih longx haic aqv. Ninh mbuo gorngv daaih haih ndau wuov zorqv ga'naaiv daaih cimangh fai mv deix bricks naaiv daaih weih jienv naaiv weih longx haic aqv. Gu'nyuoz mv baac daaih ndau wuov mbung nyei, mv baac se daaih buatc ninh mbuo yiem duqv jiex nyei. Maaih mienh za'gengh jomc haic, mienh muoz-doic aac, yie taan fangx bun mbuo mangc, ndau wuov nyei maaih mienh gengh yiem duqv jomc kouv gau. La'guaih dorh ndau wuov ndiangx daaih mbaeqc mbaeqc jienv, dorh สังกะสี daaih an jienv naaiv hnangv. Duih mbiungc nyei ziangh hoc gengh lomh lomh nyei mbui gau, borngz nziaaux nyei ziangh hoc nziaaux yaac daaih fuv-fuv nyei bieqc cuotv. Gengh maaih mienh maaih janx gengh yiem duqv kouv haic, ndau wuov caux zeiz jomc kouv nyei jauv daaih corc gunv jienv mbuo nyei weic hungh jaa ba'laqc maiv gunv taux mbuo yietc deix hungh jaa ba'laqc hoic haic mbuo. Liuz nor, nqa'haav laai daaih yie mbuo leih norm laangz aqv, gorngv ndau wuov nyei leih hiaang waac bun taux naaiv สวนยา jiu-baang. Ninh mbuo gorngv taux yiem mv norm dorngx naaiv corc zeiz kouv haic, ndau wuov nyei da'yietv hungh jaa maiv bun ninh mbuo maaih leiz gomv leiz-baaix dorngh. Maiv haaix dauh haih gomv duqv leiz-baaix dorngh. Liuz yiem ih zanc mv norm dorngx ndau wuov nyei maaih mienh fongc horc haaix nyungc ga'naaiv jaaix deix bun ninh mbuo nor, ndau wuov nyei hungh jaa yaac gunv jienv pienx jienv mienh. Maaih nzunc nor, Taiv deic nyei fin-saeng ndau wuov Naix Cengx fai ธนทัศน์ ndau wuov fin-saeng, ninh fongc horc ndau wuov zinh nyaanh maaiz duqv lui-houx camv gau, cingv domh truck daaih bienh jienv ziangh truck nyei mingh taux wuov. Liuz aeqv, ndau wuov nyei heuc ninh mbuo dorh deix lui-houx daaih bun mienh camv. Liuz nor mbuo sienx Tin-Hungh nyei wuov deix ninh mbuo maeqv daaih sienx Tin-Hungh nyei mienh mbu'ziex buonc duqv mbu'ziex beu. Zaangc mienv mienh nyei mbu'ziex buonc duqv mbu'ziex beu maeqv bun nqoi nzengc daaih. Liuz dongh mv baac lov heuc loz hnyouv mv bei naaiv, ninh dongh wuov sienx Tin-Hungh nyei mienh wuov deix ninh daaih mingh bun nqoi mbuo jiu-baang mienh nzengc mi'aqv. Haaix maaih zaangc mienv mienh wuov deix ndau wuov ninh mbuo laangh ziouv gorngv maiv haih bun, oix zuqc heuc hungh jaa daaih mangc. Mangc liuz deix lui-houx caeng yienv ziex nyungc jaa-dorngx jaa-sic longx gau, zuov hungh jaa mangc liuz manc daaih bun ndau wuov mienh camv. Liuz mbuo heuc hungh jaa faaux daaih, hungh jaa ndau wuov zorqv deix yietc zungv ga'naaiv naaic bienh njang nzengc njiec wuov ndiev mungv mingh, yietc nyungc yaac mv bun ndau wuov ninh mbuo. Weic zuqc ninh mbuo gorngv naaiv mv zeiz mbuo nyei nyaanh maaiz daaih, mv zeiz mbuo nyei fin-kouv bietv daaih, mbuo mv horpc zuqc duqv. Naaiv janx za'naaic bienh njang nzengc mingh, ninh mbuo za'naaic mv duqv. Ndau wuov nyei eix leiz se hungh jaa gunv nzengc, hungh jaa gunv nzengc baeqc fingx nyei maengc. Ndau wuov hungh jaa yaac mangc baeqc fingx mienh mv faaux mueic, maiv korv-lienh. Ndau wuov nyei maaih haaix nyungc naaic ninh mbuo kungx oix foux ninh mbuo ganh, oix ceix ninh mbuo ganh hnangv. Nor ninh mbuo taan taux ziex nyungc gengh buatc ninh mbuo aqc kouv haic. Ndau wuov mv maaih baengh leiz yietc deix. Ndau wuov nyei, dongh wuov ninh mbuo faix nyei wuov deix jien-fouv zoux doqc ndau wuov baeqc fingx mienh, ndau wuov mingh gox taux zoux hlo nyei hungh jaa, hungh jaa yaac mv mangc mv ciepv. Hnangv naaic nor daaih ndau wuov nyei haaix dauh hungh jaa gunv taux haaix norm laangz nyei mienh se gorngv ninh mbuo longc baengh leiz, longc leiz-fingx mv zingx fai zoux hoic baeqc fingx mienh nor, wuov norm laangz daaih kouv mi'aqv. Hnangv naaic ninh mbuo yiem naaiv nyei dorngx ziex norm laangz naaic za'gengh kouv gau, ndau wuov mv duqv bungx nqoi yaac mv duqv hungh jaa ndau wuov goux mangc yietc deix. Ziangx naaic liuz yie mbuo mingh Luangx Paa Mbaang, mingh Luangx Paa Mbaang jiex domh jauv yaac gengh nzueic haic, gemh dauh nzueic gau. Yie mbuo dingh domh jauv. Liuz aeqv, gaanv jienv deix gorngv weic zuqc yie buatc ziangh hoc mv nangc camv aqv. Dangh yie ndau wuov ih muonz yie mbuo aengx maaih wuic caangh laangh gong la'haaix nor, ndau wuov nyei aengx caangv deix ziangh hoc mienh muoz. Mingh taux Luangx Paa Mbaang naaiv buangh ndau wuov Saeng-Ceix. Saeng-Ceix se benx yietc dauh sienx Tin-Hungh daaih, ninh jorm hnyouv nyei mingh zunh kuv fienx. Mv baac ninh ndau wuov mv zeiz hungh hec aqv. Yiem Janx-Laauv deic-bung ih zanc ninh mbuo gorngv taux gorngv, se gorngv mbuo mingh zunh kuv fienx bun mienh naaic, mbuo zungv oix zuqc mbenc jienv bun mienh baatc mbuo, yaac mbenc jienv bun ndau wuov nyei hungh jaa zoux doqc. A'jang yie zungv mv duqv qangx gorngv ndau wuov Zanh Yunh, Zanh Yunh fin-saeng weic ninh gomv wuov norm leiz-baaix dorngh, nqa'haav Janx daaih zorqv leiz-baaix dorngh cenv guangc mborqv guangc mingh liuz dorh ninh mingh wuonx loh, dorh ninh mbuo zoux bieiv nyei mienh mingh wuonx loh, wuonx lauh gau, dorh mingh zoux hoic ninh mbuo kouv gau. Hnangv naaic Saeng-Ceix gorngv, ninh gorngv taux ninh nyei ziangh maengc ndau wuov nyei, ninh mingh zunh kuv fienx bun mienh naaic, zuqc mienh baatc ninh i nzunc mi'aqv. Maaih nzunc nor, maaih dauh mienh butv baengc daaih liuz aeqv, heuc ninh mingh tengx daux gaux. Ninh mbuo mingh taux mingh tengx wuov dauh mienh daux gaux, daux gaux liuz aeqv, nqa'haav ninh nyei baengc mv longx. Liuz aeqv, zuqc wuov biauv mienh baatc ninh gorngv nqemh ninh, ndau wuov tengx ninh daux gaux liuz ninh mbuo nyei baengc mienh mv longx. Liuz ninh mbuo sipv mienv, ninh mbuo oix zuqc aengx ndortv zinh ndortv nyaanh sipv mienv daix jai sipv mienv la'haaix ziex nyungc, ninh mbuo baatc ninh, aengx baatc ninh ndau wuov jaauv m'deix nyaanh nzuonx bun wuov buonc mienh. Se gorngv mbuo ndau wuov nyei mingh tengx mienh daux gaux liuz ninh mbuo nyei baengc daaih maaih ziangx nyei baengc mv longx liuz nor, ninh mbuo haih baatc mbuo ndau wuov weic ninh mbuo nyei baengc mv longx nyei jauv. Maaih ziex kang ndau wuov zingh ginx, maaih deix ninh gorngv ninh mbuo ndau wuov ganh dorh jienv ninh mbuo nyei lungh aanx hnaangx mingh, dorh jienv ninh mbuo nyei, daix ninh mbuo jai daaih dorh jienv ninh mbuo lungh aanx hnaangx mingh nyanc. Mv baac mingh nyanc liuz nzuonx daaih nqa'haav naaic buonc mienh nyei jai butv wuon daic mingh, ninh mbuo la'guaih guaix ninh gorngv nqemh ninh mbuo, dorh ninh mbuo nyei jai yiem ganh norm dorngx mingh nyanc liuz zoux bun ninh mbuo nyei jai butv wuon. Liuz wuov jai nyei jaax-zinh mbu'ziex naaic ninh mbuo aengx baatc ninh jaauv jai da'nqaang. Hnangv nor mbuo buatc Saadaan zoux gong yiem lauh deic gengh mv zeiz hungh hec naaic mienh muoz-doic. Saadaan zoux gong yiem mienh nyei maengc, yiem Janx hungh jaa nyei maengc naaic gengh ciouv gengh cunv, kungx lorz qangx ging borqc mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Naaiv yie mbuo yiem ndau wuov wuonh loc ndau wuov nyei youz nyei biauv. Yiem naaiv yie mbuo zoux norm leiz-baaix, buangh ndau wuov jiu-baang mienh zoux norm leiz-baaix yiem naaiv. Tov zuiz oc, ziangh hoc nangv daaih naaiv yie zuqc biu biu nor. Liuz aeqv, ziangx liuz naaic yie mbuo aengx jiex Taiv deic daaih liuz duqv mingh taux ndau wuov mingh mangc naaiv buangh naaiv Hueiv Li jiu-baang. Naaiv se yietc norm ndau wuov biauv naaiv, Loz caux Lai liemh zeih la'kuqv ninh mbuo nyei mbuox mi'aqv. Ninh mbuo yiem naaiv, ninh mbuo yiem ih zanc mv norm dorngx, maaih qangx nor ndau wuov nyei ninh mbuo mingh caux da'luonh zuonv nyei jiu-baang mienh zoux leiz-baaix. Naaiv se mingh caux naaiv Hueiv Li mienh, buangh ninh mbuo, caux ninh mbuo nyanc donx hnaangx, caux ninh mbuo zoux norm leiz-baaix. Naaiv se Hueiv Li nyei jiu-baang mienh. Gorqv-kaeqv wuov dauh heuc Loz hnyouv nor, ninh mbuo zoux jiex zingh ginx nyei, ninh auv heuc Lai. Yie la'kuqv deix mingh loh, deix heuc Loz hnangv. Ninh nqox heuc Loz, ninh auv heuc Lai. O, ninh mbuo hnamv haic Tin-Hungh, ninh mbuo maaih zingh ginx nyei waac longx gau. Nor ninh mbuo daaih buangh yie mbuo yiem naaiv. Mv dauh ndau wuov nyei sux caux jienv ninh nyei auv yaac caux jienv yie mbuo daaih buangh doic yiem naaiv. Gorqv-kaeqv daauh nzunc yie duqv buatc ninh mbuo zoux jiem nyei dorngx. Ndau wuov nyei Loz dorh mingh taux ninh zoux jiem nyei dorngx, mv deix naaiv za'gengh jiem. Ndau wuov naaiv ninh mbuo longc jiem zoux daaih. Yie gorngv mbuox ninh, yie tov mangc gaax meih mbuo zoux jiem nyei dorngx duqv nyei fai. Ninh ziouc dorh mingh taux mingh koi bun mangc deix mangc mv nzengc lorqc. Mingh mangc naaiv za'gengh zorqv daaih nanv, dorh daaih nanv mangc yietc norm jiem mbuoqc naaic haiz nopv hniev nyei. Ninh mbuo zoux jiem nyei dorngx naaiv gengh ndau wuov, laengz zingh Tin-Hungh bun ninh mbuo haih maaih dorngx zornc duqv deix zinh nyaanh. Ziangx liuz naaic yie mbuo ndau wuov aengx duqv qangx njiec ndiev ndau wuov Bangkok mingh caux Kaeqv Fuqv, Gorqv-kaeqv mbuo, Kaeqv Fuqv fin-saeng mbuo zoux leiz-baaix. Naaiv se ndau wuov Bangkok nyei ndau wuov mienh jiu-baang. A'hneiv haic duqv caux jienv jiu-baang mienh muoz-doic, mv nzoih lorqc, mv baac maaih deix jiu-baang doic nyei fangx yiem naaiv. Ndau wuov nyei, naaiv ndau wuov Sen Nyuonh se benx yietc dauh ndau wuov bieiv caux jienv Kaeqv Fuqv fin-saeng, caux jienv ndau wuov nyei Kaeqv Fuqv fin-saeng nyaam yiem naaiv ninh mbuo dorh. Naaiv se Sen Nyuonh nyei m'sieqv dorn, heuc Manv. ninh mbuo dorh mv deix jiu-baang mienh yiem naaiv ndo wuov Bangkok juangc jienv buoqc zaangc Tin-Hungh zoux leiz-baaix. Ih zanc mv dauh naaiv benx Janx yiem yie mbuo nyei ndo wuov mungv, yie mbuo nyei saengv yiem Seattle. Ninh mingh dorng jaa caux dauh ndo wuov nyei Janx-Taiv nyei m'sieqv dorn yiem naaiv, dorn m'sieqv dorn naaiv. Ninh mbuo heuc yie tengx fongc horc gu'nguaaz nor, yie duqv tengx ninh mbuo fongc horc ninh mbuo mv dauh sieqv bun ndo wuov Tin-Hungh. Yaac buatc ndo wuov nyei jiu-baang mienh daaih camv nyei juangc jienv ndo wuov buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Naaic se ndo wuov weic ziangh hoc nangh nangv nor, yie ndo wuov, yie oix hlaau deix ndo wuov Tin-Hungh duqv bun yie mbuo mingh zipv nyei fuqv bun taux mbuo yietc zungv duqv hiuv liuz, dangh gorx-kaeqv setv mueiz daaih gaax, gorx-kaeqv maaih haaix nyungc jaa nor, gorx-kaeqv gunv ndo wuov jaa deix. Yie yaac mv duqv ndo wuov ziux dongh yie mbuo duqv mingh nziaauc nyei dorngx. Ndo wuov Sen Nyuonh caux Kaeqv Fuqv Fin-Saeng dorh yie mbuo mingh nziaauc hitv kuonx i buo hnoi, gengh duqv mingh jiex norm nzueic haic nyei dorngx wuov. Weic ziangh hoc nangv daaih nor, yie mv duqv ziux deix fangx bun mbuo mangc, mv baac ndo wuov laengz zingh haic Sen mbuo i hmuangv caux gorx-kaeqv mbuo i hmuangv duqv dorh yie mbuo mingh hitv kuonx yiem nzueic kuh mangc haic nyei dorngx, njang-laangc haic nyei dorngx. Hlaau deix setv mueiz waac, setv mueiz waac se Tin-Hungh ceix nyei fuqv. Ih hnyangx duqv juangc jienv zoux nyei gong se mbuo duqv i laanh mienh nyei ziangh maengc duqv goiv yienc, duqv zipv Ziouv Yesu zoux ninh mbuo nyei Njoux Ziouv. Liuz aeqv, maaih siec laanh mienh duqv jiex wuom nyei leiz, duqv ndo wuov caux Yesu juangc daic, juangc biopv, aengx juangc nangh. Ninh mbuo duqv fungx maengc bun Ziouv Yesu. Liuz aeqv, duqv fongc horc buo dauh gu'nguaaz, ndo wuov fai fu'jueiv, ndo wuov bun Tin-Hungh. Liuz dongh wuov yie mbuo koi nyei wuic ziex norm dorngx gapv zunv daaih, haih maaih mienh camv gau, maaih ndo wuov ziex baeqv nyei mienh hlaau zunv yie mbuo norm wuic caux yie mbuo mingh buangh jiu-baang ziex norm dorngx nor, maaih ziex baeqv nyei mienh duqv nyiemc ganh nyei zuiz bun Tin-Hungh. Ninh mbuo duqv cuotv daaih nyiemc ninh mbuo nyei zuiz, fongc horc ninh mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh, aengx zoix jiez gorn nzunc ninh mbuo nyei sienx fim, ninh mbuo nyei ziangh maengc bun Ziouv Tin-Hungh. Naaiv se benx ndo wuov saauv nyei fuqv fai hlaau Tin-Hungh ceix bun nyei fuqv. Liuz aeqv, zoux ziangx Tin-Hungh nyei gong, liuz aeqv, duqv mbenc hnyouv daaih nzuonx biauv aqv. Laengz zingh Kaeqv Fuqv Fin-Saeng ndo wuov tengx aax mv goiv fangx, zungv mv jangx buatc ndo wuov gorx-kaeqv meih juix daaih. Se zoux ziangx gong, yie mbuo i hmuangv fongv jienv yie mbuo nyei ga'baux bieqc ciex ndaix, bieqc ciex ndaix zaamc liuz, ndo wuov nzuonx naaiv ndo wuov Meiv Guoqv aqv. Nor, setv mueiz oix tov caux jienv mbuo mangc yietc yiemc Ging-Sou yiem Gong-Zoh Sou da'1 zaang da'8 yiemc, bun mbuo jangx taux kuv fienx nyei gong. Dienx taaih nyei gong se benx kuv fienx nyei gong. Yie mbuo mingh taux ziex norm dorngx, mingh taux Janx-Laauv deic, Suonx Yaa, Luangx Nam Taa, Luangx Paa Mbaang, mienh yaac gorngv taux kuv ndo wuov dienx taaih nyei gong. Kaux bangc maaih dienx taaih liuz aeqv, ninh mbuo ndoqc hnyouv nyei ziangh hoc ninh mbuo duqv muangx dienx taaih. Maaih deix mingh zoux jienv gong yiem wuov jiex ndeic-liuh duqv haiz dienx taaih. Maaih deix ndo wuov nyei yiem jienv ganh nyei biauv ndoqc daaih mv maaih hmuangv doic daaih bangc dienx taaih zunh nyei kuv fienx, bungx nyei nzung, gorngv nyei zingh ginx orn mienh muoz doic nyei hnyouv. Hnangv naaic oix bun mienh muoz doic duqv hiuv gorngv dienx taaih nyei gong za'gengh maaih lamh longc haic, yaac hiaangx jangv haic mingh taux mbuo Iu-Mienh yiem ziex norm dorngx, dongh wuov hungh jaa gunv jienv, hungh jaa jienv haic dangv jienv mv bun mienh mingh, mv baac dangv maiv duqv ndo wuov dienx taaih nyei gong. Dienx taaih nyei waac haih duqv juix taux mbuo Iu-Mienh yiem norm-norm zorng, norm-norm horngz, norm-norm mungv, norm-norm saengv, dongh ninh mbuo hiuv duqv bungx muangx nyei, ninh mbuo yaac duqv hiuv duqv haiz. Naaiv se benx maaih buonc mbuo juangc jienv zoux nyei gong, mv baac benx jiez gorn hnangv. Mbuo corc maaih camv haic oix zuqc aengx juangc jienv dengv weic nqa'haav hingv. Nor oix laengz zingh mienh muoz dongh maaih buonc daux gaux weic dienx taaih nyei gong, maaih buonc dengv dienx taaih nyei gong caux nqa'haav hingv aengx maaih buonc juangc jienv zoux gong wuov deix oc. Liuz nor tov setv Ging-Sou nyei waac yiem Gong-Zoh Sou da'1 zaang da'8 yiemc. Mv baac Singx Lingh njiec daaih yiem ninh mbuo nyei sin wuov zanc, meih mbuo, mv baac Singx Lingh njiec daaih yiem meih mbuo nyei sin wuov zanc, meih mbuo ziouc duqv Singx Lingh nyei qaqv yiem Ye^lu^saa^lem Zingh mingh gormx Yu^ndie caux Saa^maa^lie Saengv, aengx mingh jomc lungh ndiev tengx yie zoux zorng-zengx. Naaiv aqv, mbuo Singx Lingh njiec baamh gen daaih lauh haic aqv, duqv 2000 lengh hnyangx. Mbuo horpc zuqc benx Yesu nyei zien zorng-zengx mienh cuotv mingh hinc mbuo zoix yungz jiex nyei ziangh maengc, benx zingh ginx waac, benx Yesu nyei zorng-zengx, gorngv taux kuv fienx hnangv haaix nor tiuv mbuo ganh nyei maengc, kuv fienx hnangv haaix nor haih tiuv lungh ndiev, kuv fienx hnangv haaix nor haih bun mienh duqv njoux caux maaih lamh hnamv. Mbuo nyei gong oc, mienh muoz-doic, a'hneiv haic meih mbuo duqv juangc jienv caux jienv muangx naaiv ih hnyangx yie mbuo duqv Ziouv longc yie mbuo mingh zoux nyei gong. Mv baac mv zeiz yie mbuo ganh zoux. Meih mbuo nyei daux gaux waac tengx jienv yie mbuo, yaac meih mbuo orn hnyouv nyei waac tengx jienv yie mbuo duqv zoux ziangx nyei gong. Naaic laengz zingh haic ndo wuov gauh-kaeqv bun Tin-Hungh longc meih tengx cuotv norm za'eix daaih, yaac bun buonc yie mbuo i hmuangv duqv caux jienv gauh-kaeqv mbuo mingh zoux ziangx ndo ih hnyangx nyei gong. Gauh-kaeqv maaih deix hnyouv oix gorngv fai oix juix bun mienh muoz nor, gunv bangc naaiv gorngv duqv nyei oc, gauh-kaeqv aac. Laengz zingh oc, ndo wuov laengz zingh gu'nyuoz. Ndo wuov taan taux meih cuotv mingh zoux nyei gong oc. Ndo wuov yie buatc taux naaiv yie baac mingh haic loh. Gorngv benx Tin-Hungh nyei za'eix nor, ndo wuov haiz oix mingh gau lorqc. Ndo wuov mbuo naaiv maaih deix naaic Tin-Hungh longc mbuo cuotv mingh zoux ninh nyei gong oc. Ndo wuov maaih deix naaic mbuo laaic duqv mbuo maiv haih zoux cuotv yietc nyungc oc, mv baac se gorngv Tin-Hungh longc nor, ndo wuov haih zoux duqv cuotv nyei. Ndo wuov yie jangx zuqc nziex hnyangx yie mingh Việt Nam oc, ndo wuov yie laaic duqv ndo wuov mv haih ndo wuov zoux haaix nyungc oc, hnamv daaih mingh mangc hnangv, ndorm m'zing mingh mangc hnangv. Ndo wuov weic zuqc buatc wuov mienh muoz jorm hnyouv gau, ndo wuov liuz nor mingh mangc gaax mienh muoz hnangv nor yiem oc. Mingh taux wuov duqv mangc deix mienh muoz, hnamv daaih mingh Việt Nam nor hnamv daaih mbuo za'gengh mingh hoqc oc. Mv baac yie jangx zuqc ih zanc taux Janx-Taiv deic-bung oc, yie mingh buangh dauh gorx-youz nor. Dauh gorx-youz naaic ninh butv zoih haic. Ndo wuov yie wuov muonz ninh dorh yie mingh ninh nyei biauv oc, ndo wuov caux ninh nziaauc, ninh se benx dauh fin-saeng, yaac ndo wuov benx dauh saeng-eix mienh oc. Mingh taux caux ninh nziaauc bueix muonz nyei biauv. Buatc ninh haaix nyungc yaac maaih oc, saeng-eix yaac maaih longx. Yie gorngv mbuox ninh, fin-saeng aac, ndo wuov yie buatc meih haaix nyungc maaih nzengc aqv nyei. Ndo wuov meih haih guangc deix meih ziangh hoc mingh zoux Tin-Hungh nyei gong fai oc? Lengc jeiv nyei mbuo Iu-Mienh gengh qiemx zuqc tengx camv haic. Muonz ninh caux yie gorngv waac lauh nyei oc. Nor ninh ganh nyei mouz deic nor ninh hnamv tengx Janx-Taiv hnangv oc, tengx Janx-Taiv mienh, dongh haih gorngv Janx-Taiv waac nyei mienh nyei aqv. Mv baac ndo wuov laengz zingh Tin-Hungh bun yie muonz duqv caux ninh nziaauc, nziex nziaauc taux 10 โมง deix. Liuz nqa'haav buatc ninh za'gengh mingh oc, cuotv mingh tengx mbuo Iu-Mienh yiem ziex norm dorngx nyei. Laengz zingh haic Tin-Hungh oc. Zinh ndaangc nor ninh ndo wuov mv hnamv taux tengx mienh lorqc, ndo wuov mv baac nqa'haav buatc ninh ndo wuov lengc jeiv nyei mbuo Iu-Mienh buatc ninh mingh tengx camv nyei. Mv baac mv douc yie lauh haic mv buangh ninh oc, ndo wuov. Tov Tin-Hungh aengx tengx ninh haih zoux jienv dongh Tin-Hungh paaiv ninh zoux nyei gong oc. Laengz zingh oc. Nor fin-saeng mbuo yiem naaiv dienx taaih mbuo se nzunc mbuo aengx, naaiv benx mbuo jiez gorn hnangv mangc gaax, Tin-Hungh dorh mbuo, mbuo aengx borqv jienv Ziouv nyei gong zoux jienv mingh yaac mbuo dangh mienh muoz-doic oc, bieqc nor leiz-baaix nor mbuo aengx borqv jienv ndo wuov Lomaa Sou da'luoqc zaang hoqc jienv mingh aqv. Yie duqv juix wuov saaix nyei da'feix zaang bun meih mbuo mi'aqv. Dongh maaih qangx dau wuov deix dau fungx daaih, dongh mv gaengh maaih qangx dau wuov deix, longc deix ziangh hoc dau oc, dau ziangx liuz fungx daaih bun yie. Bieqc norm leiz-baaix mbuo haih duqv aengx borqv hoqc jienv mingh. Tov zuiz yie oix zuqc cuotv naaiv oc, yie zuqc bieqc wuic. Yie mbuo aengx maaih ndo wuov caangh laangh gong, yie zuqc cuotv naaiv nor se gorqv-kaeqv longc hnyouv duqv buangh njang ndorm, mv zeiz njang ndorm hnangv hnoi mbuo aengx buangh oc, gorqv-kaeqv aac. Nor se yie gorngv setv mueiz yie naaiv dienx taaih oc, mienh muoz-doic yietc zungv laengz zingh maaih camv dauh yie naaiv dongh gan jienv muangx la'haaix, laengz zingh oc. Nor se yie naaiv dienx taaih nor se dingh nzengc mbuo naaiv oc, dingh nor leiz-baaix luoqc mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic oc. Nor se tov Tin-Hungh ceix fuqv baengh orn nyei oc. O, o, o.